א גוטן מארגן, מיטוואך פרשת אחרי. א גוט מארגן יעדן איינער, שכוח נאכאמאל פאר אלע feedback און שכוח פאר אלע נייע צוהערערס. ס'איז מענטשן וואס האבן מיך געזאגט האבן די ערשטע מאל יעצט אנגעהויבן צוצוהערן דעם שיעור, טאקע וועגן די ג' אייר שיעור וואס איז פארשפרייט געווארן זייער אסאך, און מענטשן האבן זייער הנאה געהאט, זיי זאגן זיי האבן די ערשטע מאל יעצט געלערנט, האבן מיך מענטשן געזאגט, ס'איז נישט קיין נייעס פאר מיך, ווייל זייער אסאך מענטשן פון אונז אלע וואס אונז הערן מיר אויס האבן דאס אויך געפילט, און האבן געווען מענטשן וואס האבן מיך געזאגט פארקערט, אז זיי לערנען יעדן טאג אבער זיי האבן אזא געשמאק געהאט אין דעם, און איינער געזאגט אז ער האט יעצט, ער באדאנקט מיך זייער ווייל די גאנצע בין הזמנים, ס'איז די ערשטע מאל וואס בין הזמנים איז נישט געגאנגען ליידיג, ער האט געלערנט יעדן טאג בין הזמנים, און ער הערט שוין צו זייט פרשת וואס האט ער געזאגט? זייט פרשת וארא, מיך געדענק שוין נישט, זאל מיך מוחל זיין, זאל מיך correct ן טאמער איך האב עס געזאגט wrong, און דאס האט יעדן טאג געלערנט איז געווען זייער שיין, אבער בין הזמנים, זאגט ער, ווי לאנג איז געווען אין ישיבה, אמאל האט ער יא געלערנט אמאל נישט געלערנט, אבער בין הזמנים האט ער קיינמאל נישט געלערנט, און יעצט ווען ער האט דאס צוגעהערט האט ער געהערט ביז ערב פסח, און נאכדעם פון א סעקונדע נאך פסח, ער האט נישט פארפאסט קיין איין טאג. כה לחי! און איך appreciate נאך אלץ די feedback, ס'ווערט נישט מיד אין מיינע אויערן, because ס'געבט מיך אזויפיל נחת, ס'איז מיר נישט עכט 100% גרינג דאס, איך האב ברוך השם אסאך זאכן צו טון און אסאך עבודות און אנדערע זאכן וואס איך טו, especially יעצט מ'גרייט זיך אויף די בר מצוה, זעמיר נעכטן געגאנגען מיט שייעלע, האב איך, איך בין אריין אין א ספרים store, זאגט מיך איינער, נו שייעלע! מ'גרייט זיך די בר מצוה, און איך קוק וויאזוי ווייסטו? איך כאפ זיך אפילו נישט אז ווען איך רעד דא איז דא טויזענטער מענטשן וואס הערן עס צו. so יא, שייעלע בר מצוה מאנטאג נאכט בעזהשי"ת, זייער excited, האבן מיר יעצט געענדיגט שרייבן, איך האב מיר געשריבן די פשעטל מיט צוזאמען וואס איז אויסגעקומען אזוי, און גייט עס איינ'חזר'ן יעצט. און נאך האב איך באקומען צוריק feedback פון מלבוש, מלבוש האט געזאגט אז מענטשן קומען אריין טאקע און זיי זאגן יא אונז לערן מיר דעם חק, מען האלט מיט, אזוי ווייט אז די אנדערע employees, די אנדערע ארבעטערס האבן געזאגט that's it, אונז זעמיר hooked, מיר לערנען מיר חק יעדן טאג, און ס'איז שוין דא officially דארטן, especially יעצט ספירה איז נישטא קיין music, און די היינענענענענע, אה so דאס, איך קום אריין אין א store נעכטן א שיך store, זאגט מיך איינער אה okay לעש אויס די ספירה music. זאג וויאזוי ווייסטו? איך כאפ נישט אסאך מאל ווען איך רעד דא רעד איך נאר צו אפאר בחורים, און איך רעד נאר דא צו עפעס א קליצי פיצי מייקעלע דא, קוים וואס איך זעה עס, ווייל איך פארגעס אז ס'ליגט דא, און פון דא גייט ארויס, עס איז א מורא'דיגע מוסר השכל, אז א מענטש זאגט א זאך, עס גייט ארויס פון מויל, זאלסט וויסן אז עס איז דא אן אנדערע זייט איז דא וואס הערן צו יעדעס ווארט, אזוי ווי ס'שטייט אז אין הימל איז דא access, זיי קענען צוהערן, דארטן טויזענטער מיליאנען מלאכים קענען צוהערן צו ווערטער וואס אונז זאגן מיר דא, אזוי ווי ס'שטייט דארטן אין פקודי וואס איז דא אז די אלע מלאכים קומען אראפ, ס'טייטש זיי קומען אראפ צו די distance פון פון reach ן און הערן וואס אונז זאגט מיר דא יעצט, זיי ווייסן וואס זיי, פארשטייסט? אונז האמיר א מורא'דיגע זאך ברוך השם. so במילא האב איך באקומען שטארקע feedback טאקע פון ר' שייעלע, זייער אסאך מענטשן האבן געזאגט אז זיי זענען זוכה געווען טאקע פון יענע פון יענע טאג פון ר' שייעלע'ס יארצייט, זאגן זיי האט מיך מענטשן גע call ט אז כ'האב מזכה געווען, כ'האב געגעבן צדקה יעצט אזויפיל און אזויפיל לשם ר' שייעלע, ס'האט מיך געגעבן א שטארקע התעוררות דאס, כ'זאל טון חסד פאר די צווייטן וועגן ר' שייעלע, so דאס איז אלעס א גרויסע זכות, די זכות זאל ווייטער מגין זיין אויף אונז אלע, און מענטשן זאגן מיך ווער ס'רופט אריין אדער ווער ס'זאגט מיך אז advertise עפעס אדער רעד וועגן א לעילוי נשמת, די feedback נאכדעם וואס איך באקום צוריק איז מורא'דיג amazing, זיי call ן מיך אן און זאגן wow איך האב אליינס נישט געוואוסט וויפיל מענטשן ווי איך גיי, מענטשן זאגן אה די שכוח פארן דעם, so טאקע מיינע חברים בן ציון צאלער מיט סרולי צאלער די אלע די קינדער פון נפתלי הערש צאלער וואס איז דא געווען די טאג פונעם יארצייט האט מיך, so זיי האבן מורא'דיג אויך צוריקגעהערט פון דאס איבעראל פארשטייט זיך, so היינט איז א איז די יארצייט פון זייער באבע, פון ס'הייסט פון זיין מאמע, רחל לאה בת רבי ישראל, so העט מען היינט sponsor ן דעם שיעור לעילוי נשמת רחל לאה בת רבי ישראל. אויך איז היינט א גאר א גרויסע טאג, היינט איז ה' אייר. וואס מיינט עס? ס'מיינט אז ס'איז די יארצייט פון א איד פון וויליאמסבורג וואס האט געהייסן ר' בערל שווארץ. ווער ס'געדענקט אים דארף מען נישט ווייטער רעדן פון דא און ווייטער, ווייסט קלאר פון וואס מ'רעדט דא. אבער פאר די וואס ווייסן נישט און די אלע פרעמדע וואס הערן עס צו, לאמיך אביסל אראפגעבן אין א קורצע קורצע שטריכן פון די איד ווער דאס איז געווען. ער איז געווען, חוץ פון דעם וואס ער איז געווען א איד וואס איז געווען א זיסע הארציגע מענטש, איז ער געווען א ידען און א encyclopedia, א walking encyclopedia. דאס איז נאך געווען pre Google און pre ChatGPT און pre אלעם, אים האסטו געקענט פרעגן any question און ידיעות כלליות האט ער דיך געוואוסט צו ענטפערן און ער געקענט רעדן פאר דעם א שעה נאכדעם אויב נישט מער. און זיינע ווערטער זענען געווען אויסגערעכנטע ווערטער נישט סתם געפלאפלט. און ער האט געהאט אזויפיל ידיעות נאך פון אלס בחור אן, ער פלעגט רעדן צו רבנים, האט ליב געהאט צו רעדן צו רבנים און צו חכמים און צו צדיקים, און ער פלעגט נעמען, ער איז נישט געגאנגען שלאפן פאר ער האט נישט אראפגעשריבן וואס דער שמועס איז געווען. און יארן שפעטער האט ער ארויסגעגעבן א ספר וואס איז געהייסן אמרי דבש, אין צוויי חלקים, און דאס איז אלעס מעשה'לעך וואס ער האט געהערט פון די רבנים אליינס וואס ער האט אפגעשריבן נאך יענעם טאג. און נאכדעם האט ער געהאט ארויסגעגעבן א ספר וואס הייסט ארצות החיים, וואס דאס איז א ספר באשריבן, ס'איז אזוי ווי א שם הגדולים, אבער ס'איז באשריבן אלע רבנים וואס זענען אנגעקומען דא אויף אמעריקע, ווען זיי זענען אנגעקומען, און וויאזוי, און וואס און ווען, אלע details, ער האט דאך אזויפיל געוואוסט דעמאלטס און דאס האט ער אלעס געטון נאך אן דעם, היינט איז שוין היינט גאנץ גרינג ארויסצוגעבן אזא זאך, מאכסט איין Wikipedia search און דו מאכסט אביסל נאך אביסל חקירה, היינט איז נישט קיין גרויסע תורה, אבער דעמאלטס האט ער זיך איז ער געווען אין דעם ממש אריינגעקאכט, ווען ער איז געווען א פשוט'ער מענטש, ער איז נישט געווען קיין אויבן אן זיצער, ער איז נישט געווען קיין קיין כבוד זוכער, בכלל נישט, פארקערט, ער האט זיך געהאלטן זייער זייער ווי א פשוט'ער מענטש, און ער האט אזויפיל געוואוסט, אז אפילו גרויסע חשוב'ע רבנים האבן געוואוסט אז מען דארף פרעגן any question וואס האט צו טון מיט אזאלעכע היסטאריע צו מיט זה, האט מען געוואוסט אים קען מען אנפרעגן אייביג. so ער האט ארויסגעגעבן דעמאלטס די ארצות החיים דאך אין די nineteen nineties, אין די beginning nineteen nineties, אפילו ער האט אראפגעברענגט דארטן אלע צדיקים וואס זענען געקומען דא אהער, און זייער זיס א איד מיט א אייביג אייביג האט ער געהאט א זיסע ווארט צו ענטפערן א זיסע ווארט צו זאגן, אבער ער האט אבאכט געגעבן זייער ער פלעגט שרייבן אין די צייטונגען אין די איד ער פלעגט אריינשרייבן די חשוב'סטע איד די צייטונג איינע פון די newspapers פלעגט ער אריינשרייבן יעדע וואך א פארזעצונג שיינע beautiful ידיעות, ער האט געשריבן וועגן יאסל ראזענבלאט האט ער געשריבן, שפעטער זיין זון שמעון זאנוויל האט עס ארויסגעגעבן אין א ספר, זיין זון יענקי מיין גוטער חבר וואס פארט ארום איבער די גאנצע וועלט, א traveler וואס איז שוין אריבערגעפארן, כ'מיין איז מיין, פון מיך personally פון מיינע חברים האט ער גע travel ט די מערסטע פון אלע countries, געוויסע countries וואס איך האב אים געזאגט צו גיין צו, ווי איך בין געווען און ער נאכנישט געווען, און אסאך מער האט ער מיר געזאגט ווי איך זאל גיין, און איך האב נישט געהאט נאך קיין chance אנצוקומען דארטן, אבער אונז share מיר אסאך ידיעות פון countries ווי מען גייט, און ער איז א ענליכע traveler צו מיך אין א certain sense, ווי ער enjoy ט די experience מער ווי די די high, meaning to say, אונז זוכן מיר נישט אזוי שטארק די די postcard area ווי די tourists גייען, אונז זוכן מיר צו experience ן די local culture און צו פארשטיין און צו connect ן צו די humans און צו די פלעצער דארטן מער ווי צו סתם אנקומען דארטן און זיין נאך א טוריסט. אין any case, יענקי מיין א גוטער חבר און שימי, ברוך השם א וואוילע, זייער א וואוילע משפחה, און איך געדענק ווען ער איז אוועק טאקע ביי COVID, עס איז געווען ה' אייר דעמאלטס, און איך געדענק איך האב מנחם אבל געווען, און עס איז אויך געווען, מיין טאטע האט אויך אריינגערופן דעמאלטס מנחם אבל זיין די קינדער, so איך געדענק דעמאלטס האט מען פארציילט א מעשה, אז אין די אין די הייסע צייטן, די שווערע צייטן, ווען עס איז געווען מענטשן וואס האבן פרובירט וואס נאר צו טון ארויסצוגיין קעגן מיין טאטן זאל זיין געזונט, האט מען געבעטן, עס איז געווען איינער וואס האט געוואלט שרייבן עפעס א book קעגן מיין טאטע, אבער ער האט נישט געקענט שרייבן, האט ער געטראכט ער גייט דינגען ער איז א גוטער שרייבער ר' בערל שווארץ, יעדער גערעדט פון אים וואס א גוטער שרייבער ער איז געווען, מען האט דאך עס געזען יעדן טאג און יעדע וואך אין די צייטונג ווי שיין ער באצויבערט מיט זיינע ווערטער, so האט מען געגאנגען און מען האט אים געפרעגט ער זאל ער זאל שרייבן א book, דאס הייסט מען האט אים געגעבן אלע לשון הרע'ס און materials און ליגנטס און אלע זאכן, ער דארף עס נאר באשרייבן שיין אז די עולם זאל עס אפקויפן. און ער האט געזאגט בשום אין אופן נישט. האט מען אים גע offer ט גרויסע געלטער בימים ההם, צענדליגער טויזענטער דאלער האט מען אים גע offer ט, און ס'איז נישט אזויווי ער האט עס געהאט, ער האט עס נישט געהאט, און מ'האט ער פלעגט קריצן זילבער, איך געדענק איך פלעג ארום, איך בין ארויפגעגאנגען מיט מיין בעכער ביי מיין בר מצוה, ער האט אויסגעקריצט דארט מיט זיין הענט, פלעגט אויס, געהאט א הערליכע שריפט, חוץ פון דעם וואס ער האט שיין געשריבן, האט ער א הערליכע שריפט געהאט אויכעט, און מ'האט אים גע offer ט דעמאלטס גרויסע געלטער, בימים ההם איז שוין געווען גרויס, און היינט וואלט עס געווען א הון תועפות, און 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 ער האט געזאגט ניין, האט מען אים געזאגט ר' בערל איר האט נישט ליב קיין געלט? זאגט ער יא יא איך האב ליב געלט וואס איז גרין, נישט וואס איז רויט געווייקט מיט בלוט פון א צווייטן. And that was such a powerful sentence, און ער האט refused דאס. ער וויל נישט זיין איינער וואס גייט שטעכן איינעם און פארגיסן אומשולדיג בלוט פאר אפאר דאלער פאר גרינס. That was his character. און דאס איז געווען זיין זיין לעבן, נישט קיינמאל וויי טון קיין צווייטן, און טון די ריכטיגע זאך, די correct זאך. ווען ער האט באשריבן די צדיקים האט ער באשריבן צדיקים, אפילו צדיקים וואס איז נישט געווען יעדן געפאלן האבן געשריבן יענעמ'ס נאמען, און מענטשן האבן אים געפרעגט, באשרייבסט דעם און דעם צדיק? זאגט ער, יא, פארוואס נישט, ער איז א מנהיג ישראל וואס איז אנגעקומען דעמאלטס און דעמאלטס, און איז איז אזוי ווי אלע אנדערע צדיקים זענען אנגעקומען. יא, אבער ער איז נישט ביי אונז אנגענומען. האט ער געזאגט, איך פארשטיי נישט, ווען דו שרייבסט עפעס פרעגסטו מיך? האסט מיך שוין אמאל געפרעגט anything פאר פארוואס מיינסטו איך דארף דיך פרעגן? ער איז זייער געווען זייער principle אין זיינע זאכן וואס ער גייט טון איז געווען א ריכטיג און ער האט עס געטון. ס'איז יארצייט איז היינט און איך וויל אז די תורה זאל זיין טאקע לעילוי נשמתו דוב בער בן ר' משה דוד יהודה זכרונו לברכה. שוין, כ'קען אסאך פארציילן אבער איך וויל אריינגיין אין די פרשה. אונז גיימיר אנהייבן גלייך, ס'איז דא אביסל א לענגערע משניות היינט, איך האף אז איך וועל עס קענען דאס, איך האב עס נאר היינט צופרי נאכגעקוקט פארגעקוקט, און וועסט מיך ארויסהעלפן יא? Thank you very much. Okay, אויב עטס באמערקט אמאל א mistake וואס איך זאג, ס'שאדט נישט, עטס קענטס מיך אריינ call ן זאגן, ווייל איך האב נישט קיין פראבלעם צו זאגן איך האב געמאכט א mistake און און עס איבערצוגיין ענדערשער ווי צו סתם לאזן די mistake forever online. Okay, זאגט די הייליגע חומש, פרשת אחרי, יום רביעי, מיטוואך, מיטוואך, wow, די צייט לויפט, יעדן טאג לויפט, און whatever you do today, אויב ס'איז א גוטע זאך, it stays forever, און אויב ס'איז א זאך וואס דו גייסט חרטה האבן היינט, just don't do it, ווייל דו גייסט חרטה האבן, דעמאלטס why you wasting your time. So, choose wisely. האלטסט יעצט פאר דאס? איינער האט מיך נעכטן גע call ט, איך זאג דיר, הלוואי ווען איך קען שפילן די message. געגאסן טרערן, געגאסן טרערן. איך זאג סתם די line, one liner וואס איך האב געזאגט דא, עד יום מותו תחכה לו, אם ישוב מיד תקבלו. ער האט געגאסן טרערן, ער זאגט, ער זאגט ליידער איך האב נישט געהאט קיין גרינגע יאר, איך האב געזינדיגט זאגט ער, אבער דאס האט מיך געמאכט וואס קיין איין יום כיפור האט מיר נאכנישט געמאכט, האט מיך די line האט מיך געגעבן אזא התעוררות תשובה, ער האט ממש געקאכט אויף די message, איך זאג דיך, איך מיין איך גיי עס לאזן שפילן דא פאר די בחורים באלד, סתם פאר ס'איז התעוררות תשובה, ווען ער געבט מיך רשות וואלט איך דען אנגעצינדן אויף יעדער זאל עס אויסהערן, געגאסן טרערן, איך האב מיטגעוויינט ווען איך האב עס געהערט. יעדער איינער קען עס קען זיך געבן אזא וועק אויף אמאל אמאל. און יעצט האלט מען פונקט ביי יום כיפור דא, די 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 סדר העבודה, מען רעדט וועגן יום כיפור דא, so it's there's a יום כיפור energy אין די air, מען ליינט יעצט די יום כיפור קריאה. שוין, נאכדעם איז דא וואס נאך? אידן שיקן אריין אפילו קליין געלט, זייער אינטערעסאנט, מענטשן שיקן אריין, איינער געשיקט פופציג דאלער, הונדערט דאלער, 180, 300, ס'איז א גרויסע זאך, שכוח, איך appreciate it, און איך וויל זאגן פאר ענק אלע אז איך בין נישט greedy אז נאר טאמער שיקט מען אזויפיל, און איך מיין איך גיי אנהייבן צו מאכן אזעלכע shout-outs, מען שיקט אריין סיי וואס, שרייב אריין א נאמען איך מאך א shout-out, לעילוי נשמת א זאך, ווער ס'וויל sponsor ן די שיעור וועט באקומען א major אין די beginning, אבער shout-outs וועל איך אויך ארויסווארפן, so איינער פון די מענטשן וואס האבן מיך געשיקט האבן מיך געשיקט א credit card payment פון דאס, און האט טאקע געבעטן מען זאל מתפלל זיין פאר די רפואה פון בעלזער רב רבי יששכר בער בן מרים, יא? איך מיין אז רבי יששכר דוב בן מרים, לאמיך עס נאכקוקן א רגע, לאמיך עס נאכקוקן פאר די אלע וואס זענען דא, אה, גוט מארגן. אם יושב מיד תקבלו. כ'האב עס דא געשריבן. אמת כי אתה יוצרם. ואתה יודע יצרם. איי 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 אה, so איינער האט מיך געשיקט אזוי, לעילוי נשמת יואל מרדכי בן רבי אליעזר, און רפואת הרב הקדוש רבי יששכר דוב בן מרים מבעלזא שליטא. לרפואת מרים פייגא בת גיטל, און נאכדעם לעזער דוד וויינשטאק, מיין ידיד נעמען, געבעטן איך זאל מתפלל זיין פאר אים און זיין רעבעצן אויכעט. שוין, על כל פנים, איך בין מתפלל פאר אלע אידישע קינדער זאלן טאקע געהאלפן ווערן מיט אלע ישועות, און specially יעצט אז אזויפיל אידן זענען געגאנגען צו קערעסטיר, איך האב געהערט אפילו צו זיין ברודער דא אין לאנג איילענד איז געווען א ריזיגע ציבור, דאס מיינט צו זאגן מענטשן דארפן ישועות, יעדער איינער איז געגאנגען דארטן נישט סתם ווייל מען גייט ווייל ס'איז געווען א שיינע וועטער, ס'איז נישט געווען קיין שיינע וועטער, ס'איז געווען קאלט און unfriendly, מען איז געגאנגען יעדער איינער דארף א ישועה, זאל דער אייבערשטער געבן פאר יעדן איינעם ישועות און רפואות. זאגט די הייליגע תורה אזוי, פרשת אחרי, קאפיטל טז, פסוק טז, טז טז, wow, ס'איז אינטערסאנט, ווייל ס'איז דא אפאר doubles דאס היינט, אחרי קדושים, okay, טז טז, טז טז, ניין ס'האט נישט מיט דעם, okay, וכיפר על הקודש. און ער זאל פארצייען, דורך דעם וואס מען שפריצט די בלוט, זאל ער פארצייען אויף דעם הייליגקייט פון דעם מקדש, מטומאות בני ישראל, פון די טומאות פון די אידישע קינדער, דאס מיינט צו זאגן אויב איינער איז אריינגעקומען אין מקודש, אין בית מקדש און געגעסן למשל קדשים פון טומאה, די אלע זאכן דארף מען מכפר זיין, און מפשעיהם לכל חטאותם, פון זייער זינד וואס זיי האבן געטון במזיד, וכן יעשה. ניין, פשעים מיינט די מזיד און כל חטאותם איז די שוגג. וכן יעשה, און אזוי זאל ער טון, וואס טייטש שפריצן די זעלבע בלוט, אחת למעלה ושבע למטה, לאוהל מועד השוכן איתם, בתוך טומאותם, ווייל אפילו ווען די אייבער, אפילו ווען אידישע קינדער זענען טמא, רוהט נאך אלץ די אייבערשטער צווישן זיי, די אייבערשטער איז beyond anything, די אייבערשטער איז אפילו בהסתרה שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך, דער אייבערשטער געפינט זיך איבעראל, א מענטש מיינט אז ער איז יעצט, ער איז יעצט אין אזא, אין א state of טומאה, האט ער נישט די אייבערשטער לעבן זיך, ניין, זאלסט וויסן, השוכן איתם בתוך טומאותם, ס'איז טאקע א זאך וואס אונז דארפן וואטשן אונז זאל מען נישט טון, און און לאזן די שכינתא בגלותא זיין אין א טמא'נע פלאץ, אבער ער רוהט דא, נישט קיין חילוק וואו אונז זאל מיר זיין, אין די טיפסטע, אין די טיפסטע פלעצער, שמים צעקה, אפילו דארטן וואו דו ביסט, וועסטו אים אויך טרעפן דארטן. ויכפר על קדשו מסואבת בני ישראל, וממרור דיין לכל חוביהם, וכן יעבד למשכן זמנה, דשרה עמהם בגוי סואבתם, וכל אדם, און יעדער מענטש, ניין, קיין שום מענטש, לא יהיה זאל נישט זיין באוהל מועד, און אוהל מועד בבואו, ווען ער גייט אריין, ווערט דער כהן גדול, לכפר, צו פארצייען בקודש, רעדט מען פון די holy די holies און די קודש קדשים, עד צאתו ביז ער גייט ארויס וכיפר בעדו ובעד ביתו, ער זאל מתוודה זיין פאר זיך און איז מתוודה פאר זיין הויזגעזינד, ובעד כל ישראל, פאר די גאנצע געמיינדע פון די אידן, כל איניש לא יהא במשכן זימנא ביעלה לכפרה בקודשא עד מפקד ויצא ארי וכפר עלוהי ועל אנש ביתו ועל כל קהלא דישראל ויצא אל המזבח און ער זאל ארויס גיין פון סאטש פון די אינעווייניגסטע חלק פון די היכל אל המזבח צו די גאלדענע מזבח מזבח זהב אשר לפני השם וואס איז אינעווייניג פארן אייבערשטן וכיפר עליו און ער זאל פארצייען אויף אים אויפן מזבח דורך דעם וויאזוי ולקח מדם הפר ומדם השעיר, ונתן על קרנות המזבח סביב, ער זאל נעמען פון די בלוט פון דעם פר, פון די שטיר, און מדם השעיר פון די ציג, ער זאל עס צוזאמען אויסמישן, ונתן ער זאל געבן על קרנות המזבח, אויף די קארן פון מזבח סביב, ארום און ארום, אזוי און אזוי. ויפוק למטבח קדם השם, ויכפר על אויב, ויסב מדמו לתורה מדמו לצפירה, ויתן על קרנות מטבח וסחור סחור. והזה עליו מן הדם, און ער זאל שפריצן אויף אים פון די בלוט באצבעו מיט זיין פינגער שבע פעמים זיבן מאל, וטהרו און וועט אים רייניגן פון די טומאה וואס זענען געווען אויפן מזבח ביז יעצט, וקידשו און וועט אים הייליגן, די מזבח זאל צוריקבאקומען די קדושה אויף ווייטער, מטומאות בני ישראל פון די טומאות פון די אידישע קינדער וואס זיי האבן אנגערירט די מזבח טמא'נערהייט, וידי אלוהים מן דמאו באצבעו שבע זימנין, וידכיני ויקדשיני, מסואבת בני ישראל, וכי לא מכפר את הקודש, וועט ענדיגן פון פארצייען די הייליגקייט די קודש קדשים, ואת אוהל מועד, און די אוהל מועד, ואת מזבח, און די מזבח, וויאזוי? דורך די אלע שפריצונגען מיט די בלוט, והקריב זאל ער דערנענטערן את השעיר החי, די לעבעדיגע ציג, דאס לעבעדיגע ציג מיינט מען דא, די וואס גייט גיין לעזאזל. וישצה מלכפרה על קדשו ועל משכן ועל משכן זמנה ועל מטבחה ויקרב ית צפירה חיה. וסמך אהרן אהרן זאל אנלאנען שתי ידיו אויף זיינע צוויי הענט. וסמך אהרן את שתי ידיו אויף על ראש אויפן קאפ השעיר החי פון די לעבעדיגע ציג, והתודו עליו און ער זאל מתוודה זיין אויף אים את כל עוונות בני ישראל, אלע זינד פון די אידישע קינדער, ואת כל פשעיהם, אלע זייערע פשע, זייערע זינד פון מזיד, לכל חטאותם, אלע זייערע זינד וואס זענען געשען ביי mistake, בשוגג, ונתן אותם, און ער זאל זיי געבן על ראש אויפן קאפ השעיר פונעם ציג, ושילח, און ער זאל זיי אוועקשיקן ביד איש עתי, אין די האנט פון א מענטש וואס איז שוין געווארן אנגעגרייט פון פארדעם, עתי מיינט צו זאגן א באשטימטע צייט ער איז שוין געווארן אנגעגרייט, אדער עתי קען מיינען עס איז געווען אז דעמאלטס האט די שטערן זעער געקענט זאגן זען אויף איינעם אז ער וועט שוין נישט אויסלעבן דאס יאר האט מען אים געשיקט, ווייל דער וואס איז געגאנגען דעמאלטס דער שליח usually האט נישט מוצא שנתו געווען. המדברה צום מדבר. ויסמך אהרן ית תרתין ידוי על ריש צפירה חיו, ויוודע אלוהי ית כל עבוד בני ישראל, וית כל מרדיין וכל חטאיהן, ויתן יתן על ריש צפירה וישלח ביד גבר גבר דזמין למהך למדברה. זאגט דער נביא יחזקאל ווייטער, אז וועגן די זינד פון אלע מענטשן וואס אין ירושלים, ברענגט דער אייבערשטער אזויפיל צרות, און דורך די אלע צרות וואס גייט געשען, אז די צרות גייט אויסלייטערן די פאלק פון אלע שמוץ וואס האט זיך אנגעקלעבט אין זיי, אזוי ווי א א מענטש וואס נעמט וואס recycle ט, ער נעמט אלע זילבערנע cans, aluminum, ער לייגט עס אריין אין א אויוון, ס'ברענט אויס אלע germs, ס'ברענט אויס אלע garbage, און ס'בלייבט נאר איבער די מעטאל פון דעם, אזוי אויך ווען איינער נעמט זילבער און ער לייגט אריין א bunch זילבער, די זילבער קען האבן שמוץ מיט זאכן, ער לייגט עס אריין אין א שמעלץ אויוון, היינט מאכט מען עס מיט א נעמט אלע זאך און ער שמעלצט עס צאם און ס'ווערט liquid און ער recreate עס אין א beautiful form, אזוי ווי ס'טייטש מ'לייטערט אויס, דאס איז גיהנום אויך, גיהנום איז basically דא אונז אויסצולייטערן, צו נעמען אלע damage וואס אונז האבן זיך אליינס אנגעמאכט, אלע שמוץ וואס אונז האבן זיך אנגעקלעבט אויף, און מ'גייט מ'פירט עס דורך אזוי ווי מ'גליעט, מ'פירט דורך, מ'נעמט ארויס די שמוץ פון דעם. ניין, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז נישט קיין קללה, ס'איז א consequence. ס'מיינט צו זאגן אז א מענטש וואס איז, האסט דיך, האסט, ביסט אנגעקומען צו א פלאץ ווי דו האסט געטון זאכן וואס גייסט מוזן יעצט האבן אויסלייטערונגונגען, און דאס קען נאר דורך גליען, אזוי ווי איינער זאגט, אוי וואס האסטו געטון, האסט גענוצט די פסח'דיגע לעפל פאר א חמץ'דיגע זאך, וואס איז די consequence? מ'גייט דיך יעצט גליען, מיינט נישט זאגן מ'גייט דיך גליען, מ'גייט דיך זאגן watch זאלסט נישט אנרירן קיין חמץ ווייל דעמאלטס וועט מען עס דארפן גליען, watch זאלסט נישט טון קיין עבירות ווייל דעמאלטס וועסטו מוזן אנקומען צו גיהנום. וישמח אהרן, ווי האלט מען? וישמח, וישמח אהרן את שתי ידיו, האב שוין געזאגט דאס, okay, ווי האלט איך דא? אה, נביא. יחזקאל, כ"ב, ט"ז. שוין קודם כל זעהן מיר יעצט נאכאמאל א double, אז ס'הייבט זיך אן מיט ט"ז. דאס איז simple, ווייל ס'איז דא זעקס פסוקים, okay, ט"ז. ונחלת בך לעיני הגוים, וואס טייטש דו וועסט ווערן אזוי ווי ונחלת מיינט פארציטערט ווערן וועגן דיין זינד, לעיני הגוים, פאר די פאר די אויגן פאר די פעלקער, און וידעת, וועסט וויסן, כי אני ה', אז איך בין דער אייבערשטער וואס איך בין באגלייבט, ווען איך זאג א זאך, איז עס serious, ס'איז נישט אזוי ווי איך גיי נאך איין, איך צייל ביז דריי, איינס, צוויי, די לעצטע number איז, דאס יא, דער אייבערשטער האט א ארך אפיים, ער פארלענגערט זיין צארן, אבער ווען ער זאגט ער גייט טון, איז נישט קיין monkey business. ויהי, יעצט הייבט זיך אן א נייע נביא, א נייע נבואה, ויהי ה', דבר ה' אלי לאמר, און אזוי איז געווען די ווארט פונעם אייבערשטן צו מיר, אריה, והתקדש ביך לעיני עממיא ותדעון ארי אנא ה', ויהי דבר ה' אלי לאמר והוה פתגם נבואה מקדם ה' עמי לאמר, בן אדם הוי לי בית ישראל לסיג, בן אדם מיינט צו זאגן דאס איז די נאר יחזקאל הנביא באקומען די טיטל, דאס איז געווען די אייבערשטער האט אים געהאט אזא אזא special connection ווי מ'זאגט בן אדם, די בני די בית ישראל זענען געמער איז זיך אזוי נעבעך אזוי שלעכט אויסגעפירט אז זיי זענען געווארן לסיג אזוי ווי די אפפאל וואס איז געמישט מיט זילבער און מען מוז עס אויס מען מוז עס צולאזן כדי אויסצולייטערן, כולם נחושת וברזל וברזל ועופרת מתוך קיר, זענען אלע אזוי ווי קופער און צין און אייזן און בליי און שמעלץ אויוון, מ'דארף אלעס אריינלייגן אין שמעלץ אויוון, סיגים כסף היו, אזוי ווי די אפפאל פון זילבער זענען זיי געוועזן, מ'דארף זיי אריינלייגן אין שמעלץ אין א אויוון כדי צו melt ן, שמעלץ melt, שמעלץ melt, מ'דארף melt ן און אז זיי זאלן צוריק אראפפאלן און אזוי קענען אויסלייטערן. בר אדם הוה קדמא בית ישראל לפסילה, כולהו כמדים ערב נחש ובעץ ברזל ואבר בגוי קירא לפסילת כספא הוה. לכן. כה אמר ה' אלוקים, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, יען היות כלכם לסיגים, ווייל עטס זענט אלע אזוי פארגליכן צו די אפפאל, לכן הנני קובץ אתכם אל תוך ירושלים, וועגן דעם וועל איך ענק אלע איינזאמלען אין ירושלים. בכן, כדנן אמר ה' אלוקים, חלב דיי וויסן כלכון לבשילו, בכן, הוא אנא חונש יסכון לגוי ירושלים, כביצת כסף ונחושת וברזל ועופרת ובדיל אל תוך קיר, אזוי ווי א איינזאמלונג פון זילבער און קופער און אייזן און מעטאל און בליי, אלע מיני metals און צין אין דעם שמעלץ אויוון, לפחת עליו אש להנתח, צו בלאזן דערויף א פייער, צו מאכן עס צעגיין, כן אקבוץ באפי בחמתי, אזוי וועל איך אויך איינזאמלען מיט מיין צארן, והנחתי, און איך וועל ענק לאזן דארטן, איך וועל ענק לייגן דארטן, והתכתי אתכם, און איך וועל מאכן צו גיין און צו ווערן, איך ענק recreate ן צוריק, כמכנש כסף ונחשת ברזל לבבר ועץ לגוי חירו, לאסקופה לא ניר למסיוסי, קיין אכט נישט ברוגזי בחמתי ועשה והשייצי יסכון, וכנסתי אתכם, און איך וועל ענק איינזאמלען, ונפחתי עליכם באש עברתי, און איך וועל בלאזן אויף ענק מיט א פייער פון מיין צארן, ונתכתם בתוכה, און איר וועט צעגיין אין איר, און אזוי וועל איך ענק אויסרייניגן. זאגט די משלי שלמה המלך, כ ו ג, שוט לסוס, אזוי ווי א שטעקן איז גרייט פארן פערד צו שלאגן, האט א בייטש, א פערד, כדי ער זאל גיין ווייטער, דארף יעדן בעל עגלה ווייסט ער ער מוז האבן א בייטש, ער קען נישט רעדן צו אים, ער פרובירט, ס'איז דא וואס רעדן, אבער דעם בייטש דארף מען אייביג האבן דארטן. און די זעלבע זאך איז מעסיג לחמור, א חמור, א בייטש העלפט נישט, ער דארף האבן א שטיקל מער א שווערערע דאס וואס ס'געט שוין א שלעפ אדער א זעץ אדער מיט א נאגל אינעווייניג. ושבר לגייב כסילים, אזוי אויך איז דא גרייט פאר א שטעקן פון ארונים וואס זענען, זיי they don't know how to do the right thing, איז דא יסורים, זאגט רשי יסורים מוכנים לרשע, ס'איז גרייט א יסורים פאר א רשע, זיי צו אויפוועקן און צו לאזן און צו מאכן זיי ווייטער גיין. אל תען כסיל כאיוולתו, ענטפער נישט קיין נאר אזוי ווי זיין נארישקייט, don't go stoop to his level. א שוטה גייט דיך זאגן א שטות, שוטה, just ignore him. ווייל דו וועסט אים ענטפערן, you're gonna put yourself in the same level field. און דעמאלטס ביסטו, פארוואס? פן תשווה לו גם אתה, דו וועסט זיך אזוי, מ'וועט זיין גלייך מיט אים, אה, עס איז ווי צוויי שוטים שלאגן זיך ארום. און די נעקסטע פסוק sound ווי א סתירה. גלייך נאכדעם זאגט ער, ענה כסיל כאולתו, אז דו זאלסט ענטפערן א כסיל אזוי ווי זיין, זיין, לויט זיין, נאר לויט זיין נארישקייט, אבער זאגט ער, זאגט רשי, הבא להסיתך לרעה, ווען ער קומט דיך איינרעדן שלעכטס, דעמאלט זאלסטו יא עפענען א מויל. ווען ער קומט דיך זאגן פארוואס דו ביסט wrong, מיינט עס ער מאכט דיך, דעמאלט זאלסטו יא ענטפערן, ס'טייטש ווען ער קומט פארדרייען א קאפ. ווען ער קומט זאגן סתם שטותים, לאך דיך אויס, ענטפער נישט, ווייל you don't want to stoop to his level. אבער ווען ער קומט דיך אוועקרוקן און דיך זאגן דעמאלט זאלסטו נישט, און וואס איז פארקערט, דעמאלטס ענטפער אים אויף מיט דיין קלוגשאפט, ווייל וואס געשענט איז פן יהיה חכם בעיניו. אפשר וועט ער זיין, טאמער וועסטו אים נישט ענטפערן, וועט ער זיך איינרעדן אז ער איז דער קלוגער דא, און ער בלייבן מיט דעם. אז ביסט געווען שטיל, העט עס מיינען אז, אה, הערסטו? איך בין גערעכט, ער האט מיר נישט געענטפערט, ער האט נישט געהאט וואס צו ענטפערן, ער איז גערעכט. so דאס לכאורה ס'שטייט ערגעץ אז אין די גמרא אז מ'האט געוואלט גונז זיין משלי ווייל מ'האט געטראפן סתירות אין דעם, אזוי ווי אין קהלת אויך האט מען געטראפן סתירות, איין פלאץ שטייט אזוי און די נעקסטע פסוק שטייט פונקט פארקערט, נאר דארטן ענטפערט מען טאקע אז מ'דארף אריינקוקן אביסל טיפער, plain די טייטש קען עס sound ווי ס'איז פארקערט, אבער ווען דו קוקסט אריין און דו זעסט וואס ער מיינט צו זאגן מיט דעם, וואס ער מיינט צו זאגן מיט דעם איז נישט קיין שום סתירה, ס'איז די זעלבע זאך, basically don't stoop to his level, און don't let his level stoop you down. גלייכן זיך נישט צו צו אים, און לאז אים נישט דיך צוגלייכן צו אים. מקצה רגליים חמס שותה שולח דברים ביד כסיל. ער האקט אפ די פיס פון פון די די messengers, די שליחים, און ער טרינקט שולח דברים פון פון צארניגע רייד, ס'טייטש איינער וואס שיקט א שליחות דורך א נאר, און יענער געבט עס נישט איבער ריכטיג, גייט דיך עס קאסטן נאך אסאך שליחים צו שיקן, און ס'וועט דיך קאסטן אסאך מער, און ס'איז גרינגער געווען צו טון אליין, אסאך מאל, okay, ס'איז מיר גרינגער צו טון אליינס, האסט געוואלט טון, האסט געוואלט האבן א shortcut, שיקסט עס פאר איינעם, א message פאר איינעם, מאך זיכער שיקסט עס מיט איינעם וואס איז א קלוגער, און איינער וואס וועט דיך קענען deliver ן אזוי ווי דו האסט שליח שאין כמותו, אז ווייל ער גייט זיין נישט כמותו, גייט זיין אז ס'מוז האבן א נייע שליח זאל מסביר זיין וואס האט ער געטון wrong, און האבן נאך א שליח וואס גייט זאגן פארוואס ער האט געטון wrong, און נאכדעם וועסטו מוזן אליינס אראפגיין, און ס'האט זיך נישט געלוינט די גאנצע investment, so ענדערש גיי אליינס צו זאגן, אבער שיק אדער שיק נישט קיין שליח ביד כסיל. דליה שקיים מפסח, די קני פון אלע מענטשן זענען דערהויבן פונעם הינקעדיגן, ס'הייסט ס'קוקט זיי אזוי אויס, און משל בפי חסידים, און די משל ווערט געזאגט אין די מויל פון ארונים, די זעלבע זאך אויכעט אז אזוי ווי א הינקעדיגע אזוי אויך קוקט אויס איינער וואס א משל וואס זאגט און ס'מאכט נישט קיין sense, א מענטש זאגט א משל און די משל מיט די נמשל שטימען נישט, איז אזוי ווי איינער וואס הינקט און די פיס זענען נישט גלייך, ער זאגט אזוי ער זאגט אזוי, איז די זעלבע זאך איינער וואס וועט זאגן א משל, וואס איז די משל ווי קומט אריין די נמשל דא, וואס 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 שטימט אפילו נישט. כצרור אבן במרגמה, ווען מען שיסט א שטיינדל אזוי, מען גייט איו, מען לייגט אריין שטיינדל אין די אין די ווי הייסט עס די slingshot, לייגט מען נישט אריין קיין diamond אדער קיין טייערע שטיינער דארטן, מען לייגט אריין דארטן any שטיינדל די עיקר עס זאל כאפן יענער די message. די זעלבע זאך איז ווען די רעדסט מיט א שוטה, לייג נישט אריין דיין גרעסטע חכמה דארטן, teach אים נישט אויס די גרעסטע חכמה, זאג אים דיין ווארט און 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 זאל ער כאפן די message, דו מוזט נישט אריינלייגן א גרויסע חכמה, ער איז עס נישט ווערט. כן נותן לכסיל כבוד, די זעלבע זאך ווען דו געסט כבוד פאר א פאר א נאר, ער וועט עס נאך נעמען אויכעט. און די כבוד בלייבט נישט ביי אים, האסט סתם גע waste כבוד פאר איינער וואס וואלט עס עכט געקענט נוצן. אה, גייט מכבד זיין, יעצט קום הער, זעץ זיך דא אויבן אן אדער whatever, ער איז א נאר, ער גייט עס אפילו נישט, קענסט עס ווען געבן פאר איינער וואס וואס ס'קומט זיך פאר אים, האסט עס געגעבן פאר אים האסטו סיי אוועקגענומען, די כבוד איז שוין אויס כבוד יעצט, און נישט ער האט עס באקומען, און נישט נישט ער, האסט סתם אזוי גע waste א א מכובד'יגע זאך. זאגט די הייליגע משנה, מסכת בבא בתרא, פרק ט', אונז גייען מיר יעצט לערנען 10 משנות. די ערשטע משנה איז די זעלבע משנה וואס האבן געלערנט שוין די וואך. נעכטן האבן מיר געלערנט. וואס איז פשט, אמת? דאס זאג איך אייביג. ווען מ'מאכט א סיום זאגט מען הדרן עלך, מסכת כתובות, ודעתן עלך, און נאכדעם זאגט מען לא מתנשא מנאי, איך האב נישט פארגעסן פון דיר, דו האסט נישט פארגעסן פון מיר. האב איך געפרעגט אייביג וואס איז די מין די love relationship מיט די מסכתא? האסט געלערנט ענדיג די מסכתא, yay, עס פליישיגס און גיי. ניין, מ'זאגט פאר די מסכתא הדרן עלך, איך גיי נאך צוריק קומען, okay, bye, ניין איך קום נאך צוריק. ס'איז א געהעריג ממש א love relationship, מ'זאגט פאר די מסכתא, דו ווייסט, לא מתנשא מינך, איך גיי נישט פארגעסן פון דיך און דו פארגעסט נישט פון מיך. וויאזוי פארגעסט ער נישט פון מיך? ווען איך גיי לערנען די נעקסטע מסכתא, גייט אינמיטן אריינקומען עפעס פון די פריערדיגע מסכתא וואס איך האב געלערנט דעמאלט, און ער געבט א כדתנן, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, און און אונטן די זייט שטייט ווי מסכת כתובות דף קי"ד עמוד א', און דו גייסט זאגן אה אה, און די מסכתא גייט זאגן דו געדענקסט מיך? געדענקסט ווען אונז האבן געלערנט? און דו גייסט זאגן אוי צו איך געדענק, דו מיינסט איך האב פארגעסן? אוי ווי איך האב עס הנאה געהאט, איך האב עס דעמאלטס געלערנט, איך האב הנאה יעצט אויך איך לערן עס, און די relationship גייט ווייטער ווייל גאנץ שס האלט אין איין ברענגען, יעדע מסכתא ברענגט פון א אנדערע מסכתא, ס'איז נישטא קיין איין מסכתא וואס איז נאר די מסכתא, יעדע מסכתא איז טאקע די מסכתא but ס'ברענגט אייביג נאך פון אנדערע מסכתות, so איז לא מתנשא מינך, איך האב נישט פארגעסן פון דיך, דו פארגעסט נישט פון מיך, you keep on showing up אין מיין feed, keep on showing up מיין feed און איך וועל show ען up מיט דיינס, און אזוי בלייבט עס אז די גאנצע שס ווערט connected. אוי כ'בין דערמאנט יעצט, איינער האט מיך גערופן יעצט, ער וויל מאכן אז אז זאל מאכן א סיום, די דריטע סיום בשס, ער וויל איך זאל קומען דארטן בדחנ'ן, זאל איך בדחנ'ן ביי א סיום השס? I guess פאר מ'הייבט אן די נעקסטע מאל שס, דארף מען זאגן אביסל די בדיחות'ע. okay, so שכוח פאר דערמאנען, דערמאן מיך נאכדעם ענדיגן שיעור דארף צוריק קומען, כ'האב פארגעסן צוריק צו קומען. okay, זאגט די הייליגע משנה, מסכת בבא בתרא פרק ט', משנה א', מי שמת, איינער וואס איז געשטארבן והניח בנים ובנות, דער וואס לאזט זינען און טעכטער, בזמן שהנכסים מרובים, ווען די נכסים זענען אסאך, ס'איז דא גענוג פאר יעדן איינעם, דעמאלטס הבנים יירשו די בנים ירש'ן, אזוי איז די הלכה, והבנות יזונו. וואס? אה, דו ענדיגסט די פרק היינט? okay, so אונז מוצא זיין מיט די, אויף די גמרא? אונז מוצא זיין מיט פאר די, פאר די, פאר די פליישיגס, יא. מ'קען עסן פליישיגס. א פרק? sure, anything, מאך א סיום. אדער ענדיגסט די פרק היינט. beautiful. so די משנה גייט אזוי, ווער ס'האט איבערגעלאזט ער איז געשטארבן און איבערגעלאזט זין און טעכטער, און ער האט נאך גענוג, און ס'איז איבערגעלאזט א גענוג א שיינע געלט אז מען קען שטיצן ביידע, דעמאלטס הבנים יירשו די זינען טאקע ירש'נען, און והבנות יזונו און מען דארף, דאס איז א חיוב אויף זיי אז מען דארף שפייזן די טעכטער. אויב אבער האט איבערגעלאזט נכסים מועטים, נאר ווייניגער פארמעגן, דעמאלטס הבנות יזונו, ladies first האבן געשמועסט, עיין שם, מען דארף געבן קודם פאר די טעכטער אז זיי זאלן נישט באשפארט ווערן, והבנים ישאלו על פסחים, זיי קענען זיך אן עצה געבן, גייסט אריין צו שיינערס זעסטו אז די בנים יזונו, זיי געבן זיך אן עצה, עס קען מען נישט זען דארטן קיין בנות דרייען זיך ארום דארטן, געווענליך איז הבנים ישאלו על פסחים, און פארקערט פון דא זעט מען עס טאקע אז עס איז א גרויסע בזיון פאר א פרוי צו גיין נאך געלט, ס'איז מער א מאנ'ס א עבודה צו גיין נאך געלט. אדמון אומר, מ'האט שוין גערעדט נעכטן וועגן צווישן אדמור מיט אדמון מיט דאס, אדמון אומר, בשביל שאני זכר הפסדתי, ווייל איך בין א זכר, וואס האב איך, ווייל איך האב א בארד? איך פארשטיי נישט. וואס יעצט מוז איך גיין יעצט שנארן? וואס גייט פאר דא? און די זעלבע זאך פארקערט, ווייל איך בין א זון קומט זיך מער, קומט זיך מיך מער, און איך, יא? אמר רבי גמליאל, רואה אני את דברי אדמון, he has a point, איך, I see what he's saying, האסט שוין אמאל געהערט ווי מ'זאגט I see what you're saying, רואה אני את דברי אדמון, I see what you're saying, איך זע וואס דיינע ווערטער וואס דו זאגסט. משנה בית, הניח אויב האט איבערגעלאזט בנים ובנות וטומטום, זין, טעכטער מיט א טומטום, וואס א ספק צו ס'איז א זכר צו א נקבה. בזמן שהנכסים מרובים, דעמאלטס אז זכרים דוחין את הנקבות, וועלן די מענער קענען זאגן, טומטום, דו קענסט באקומען געשפייזט, דו באקומסט נישט די ירושה, דו ביסט Mrs. טומטום. נכסים מועטים, אויב די געלט איז ווייניג, הנקבות דוחין את הזכר, גיי שנארן, Mister טומטום. פארשטייסט? מ'קען ביידע. האומר, האט אים איינער זאגט, אם תלד אשתי זכר, וואס טייטש מיין ווייב גייט האבן א קינד, איך ווייס נאכנישט וואס ס'איז, ס'איז א surprise, ס'איז א gender reveal, אויב גייט עס זיין א זכר, יטול מנה, דעמאלטס זאג איך יעצט אז ער זאל נעמען א מנה, ער באקומט א מנה. אויב זאל ער נעמען 100 דינר, א מנה. ילדה זכר, אויב זי האט געבוירן א יונגל, נוטל מנה, באקומט ער 100 מנה. ניין, אויב זאגט ער. אה, נקבה, אויב ער זאגט אז ס'וועט זיין א א עס גייט ווערן געבוירן קינדער מאתים זאל ער נעמען 200 דינר, ילדה נקבה נוטלת מאתים, אויב די מיידל ווערט געבוירן זאל זי געבן זאל נעמט זי 200 דינר. אויב ער זאגט דא דא פאנגט ער אן פארקערט זעט אויס. אז וואס? נקבה געבט מען צוויי. יא, ניין, דאס זאגט ער, די גמרא זאגט טאקע אז פארוואס פשט אין דעם, usually א יונגל איז מען happy, מען פרייט זיך מער, נאר א בת תחילה, סימן יפה לבנים, און עס ברענגט אויך גוטע ברכות, ווייל א פרוי, א מיידל ווערט געבוירן ערשט, גייט זי נעמען care פון די family, זי גייט איבערגעבן א גוטע example פאר די קינדער יונגערע, א יונגל ווערט געבוירן די ערשטע, איז ער א חיה רעה, און מען מוז זיך מוטשען סיי מיט אים און סיי מיט די קינדער אונטער אים, זאלן נישט באקומען, מען זאל נישט פייניגן, זאל נישט טשעפענען דאס, so in a way די בת תחילה איז א סימן יפה לבנים פאר אלע קינדער איז א א blessing. so ער זאגט מסיים, איך געב 200, רבונו של עולם, רבי מאיר 200 זיסט האבן עס א מיידל. אם זכר מנה, אויב ער געזאגט אז אויב ס'איז זיין יונגל זאל ער נעמען 100, אם נקבה מאתים, און אויב ער וועט זאגן א מיידל זאל זי נעמען 200 דינר, וילדה זכר ונקבה. און די ווייב האט געהאט א צווילינג, א יונגל מיט א מיידל, דעמאלט זכר נוטל מנה, ונקבה נוטל מאתים. מען זאגט נישט ער האט נאר געמיינט אויב זיי ווערן איין קינד. ער האט געזאגט אזוי און אזוי, ווען זיך אפילו געהאט צוויי קינדער, דארף יעדער באקומען זיינס. ילדה טומטום אינו נוטל, וויבאלד ער האט נישט ארויסגעזאגט אין plain מיין קינד, ער האט געזאגט דווקא א זכר, דווקא א נקבה, זאגט מען דא אז א טומטום וויבאלד ס'איז א ספק, ס'איז נישט, ווייסט נישט זיכער צו א זכר צו א נקבה, באקומט זי נישט גארנישט. באקומט ער אדער זי, באקומט עס נישט, זי, ער, זר, באקומט נישט גארנישט. אם אמר כל מה שתלד אשתי יטול. ער זאגט, וואס מיין קינד איז געבוירן געווען, וואס מיין קינד איז געבוירן, וועט, קען, קען, זאל, זאל, זאל עס נעמען. הרי זה יטול קען עס, קען ער, נישט געזאגט בפירוש א זכר צו א נקבה, אפילו ס'איז א טומטום, קען ער נעמען. ואם אין שם יורש, אויב די טאטע איז געשטארבן, ס'נישט דא קיין אנדערע יורש, אנדערע זין אדער טעכטער, אלא היא, נאר דער טומטום. so פון דא זע איך קודם כל אז א זכר, ער זאגט אלא היא, אלא מיט א ו', so זעט אויס אז עס איז מער, מער זכר געשטימט. פארוואס? ווייל ס'שטימט טאקע די נעקסטע ווערטער. יורש את הכל, ער ירשנ'ט אלעס. אזוי ווי עס וואלט געווען א זון. און איך זאג נישט דאן וואס די הלכה איז, טאמער איינער האט נישט קיין זון אדער טעכטער, געבט מען פאר די ברידער די נעקסטע יורשים. so דא זאג איך נישט די נעקסטע, די נעקסטע איז די ראיה טומטום, און מען skip ט אים נישט, און מען זאגט נישט אה דו ביסט נישט קיין human, א human ביסטו, ביסט נישט קיין זכר און נקבה, ביסט א קינד נאך אלץ, א קינד, א טאטע בלייבט א טאטע, א קינד בלייבט א קינד, doesn't matter צו ביסט א זכר צו א נקבה, א קינד פון א טאטע בלייבט א קינד. משנה ג', הניח בנים גדולים קטנים, אויב איינער איז געשטארבן און האט איבערגעלאזט א פארמעגן, און האט איבערגעלאזט גרויסע קינדער און קליינע קינדער. השביחו גדולים, די גרויסע קינדער זענען געגאנגען נאך פאר מען האט צוטיילט די ירושה, זיי האבן invested און זיי האבן פארבעסערט, זיי האבן געמאכט אז די ביזנעס זאל אנהויבן צו מאכן געלט. דער טאטע איז געווען מער אזא מסתפק בזעמיעט, ביזנעס, מאכט אפאר דאלער, און ווען מען האט שוין געמאכט גענוג מאכט ער צו די ביזנעס. די קינדער זענען געווען מער new age, מער ווי הייסט עס, די Z, generation Z, ווי הייסט עס, generation? Gen Z, און זיי גייען, אה, מען גייט מאכן, מען גייט עס invest ן, מען גייט עס פארקויפן online, מען גייט עס, אה, okay, איך האב געטראפט א niche וויאזוי צו מאכן פון דעם גרויס געלט, איז אזוי. השביחה גדולים, אז זיי האבן פארבעסערט את הנכסים, די פארמעגן, און זיי האבן געדינגען מער ארבעטערס און זיי האבן געטון אזוי, איז אזוי. השביחה לאמצע איז געווארן פארבעסערט אינדערמיט, פאר יעדן איינעם, ס'טייטש פאר אלע, פאר די קליינע קינדער אויכעט, יעדער איינער, מ'זאגט נישט אז, עי, דו האסט invested אין אלעם, ווייל זיי האבן גענוצט די טאטע'ס ביזנעס און זיי האבן עס invested. אם אמרו ראו מה שהניח לנו אבא. זיי האבן געזאגט פאר עדות און פאר בית דין, קוק אן, מיין טאטע האט איבערגעלאזט די ביזנעס מאכט נאר אזויפיל און אזויפיל געלט, דאס איז די ירושה, יעצט גייען מיר אונז פון זיך אליינס, אונז גייען מיר invest ן אליינס און מער און מער און מער, דעמאלטס, הרי אנו עושים ואוכלים, אונז זאל מען אין דעם ארבעטן און עסן, מ'וועט נעמען פון אונזער ארבעט די וואס די פארמעגן וועט מער זיין, השביחו לעצמן האבן זיי עס געמאכט פאר זיך, meaning to say אז זיי גייען invest ן נאכדעם, איינמאל מ'האט אפגעמאכט, די ביזנעס איז ווערט 100,000 דאלער, איך גיי עס אריינלייגן אין דעם, איך גיי מיך אריינטון, איך גיי עס אויפבויען אזוי און אזוי, דעמאלטס די 100,000 דאלער בלייבט די ירושה און די איבעריגע איז זיין אייגענע פארמעגן וואס ער האט אליינס invested אין דעם, ער האט אליינס דאס. אויב ער האט נישט געזאגט דאס פארדעם און ער האט נישט אפגעמאכט, דעמאלטס האסט גענומען די טאטנ'ס געלט, האסט עס אויפגעבויט מער און מער, ס'איז נישטא קיין תירוץ. יעצט decide ד. יעצט decide, אה, ס'מאכט געלט, יא. האסט גענומען די risk מיט דיין טאטנ'ס געלט, און יעצט, so אבער דא זאגט מען אז ניין, ער האט אליינס, ער האט אפגעמאכט קודם, דאס איז דער number, דאס איז די טאטנ'ס געלט, יעצט גיי איך מיך אליינס אריינלייגן אין דעם און איך גיי עס בויען, דעמאלטס קען ער זאגן, ניין, פון דא און ווייטער, דאס איז מיין געלט, פון די קרן קען מען טאקע שפייזן די קליינע קינדער און מען קען דאס ירושה. וכן האשה, די זעלבע דין איז ביי א פרוי, וואס טייטש, איר מאן איז געשטארבן און האט איבערגעלאזט א גאנצע פארמעגן, שהשביחה את הנכסים, זי האט געזאגט women's rights, women's business, women owned business, און זי גייט טאקע פון דעם ארויף און זי הייבט אן צו פארדינען און זי הייבט אן צו מאכן געלט, השביחה לאמצע האט זי עס פארבעסערט פאר אלע יורשים, אבער אם אמרה ראי מה שהניח לי בעלי, זי מאכט קודם א א ווי הייסט עס נאר מען analyze ט און מען מאכט א גאנצע ווי הייסט נאר מען שאצט אפ estimate די גאנצע זאך, מען זעט וויפיל געלט ס'איז ווערט, הרי אני עושה ואוכלת און איך וועל ארבעטן און עסן, איך וועל נעמען די פארבעסערונג פאר מיך, איך וועל מיך אליינס אריין invest ן, השביחה לעצמה, דעמאלטס איז, זאג איך, ס'איז פאר איר. משנה ד', האחין השותפים. ס'איז דא ברידער וואס זענען שותפים, און זיי האבן נאך נאך צעטיילט פון זייער טאטע'ס ירושה, און זיי ארבעטן צוזאמען דערמיט, Mister Rubenstein and Brothers and Sons, אמאליגע ביזנעס פלעגט אייביג זיין יענער יענער and Sons, זיינע קינדער די ברידערס, די ברידער זענען שותפים יעצט, שנפל אחד מהם לאומנות, און איינער פון זיי האט באקומען א ארבעט ביי די קעניג, so די קעניג פלעגט האבן, די קעניג פלעגט, אה ס'איז געווען אזוי. דאס איז געווען עפעס אנדערש, ס'איז געווען אזוי, ס'איז געווען ברידער שותפים א ירושה פונעם טאטן, דער טאטע פלעגט ארבעטן ביים קעניג און האט געמאכט שיין געלט, דער קעניג האט געקענט appoint ן anybody צו ארבעטן ביי די finance minister אזוי ווי, און יענער האט געמאכט שיין געלט, יעצט די קינדער זענען געווארן שותפים דא, זיינע קינדער זענען שותפים אין די ירושה פונעם טאטן, און און אלס א חלק פון די ירושה, א חלק פון he was good, לאמיר זען זיין זון איז אויך זייער גוט אין ירושה האט אויך דאס, און די קעניג גייט און ער appointed זיין זון, איינער פון די זון זאל זיין די נעקסטע finance minister, די נעקסטע גזבר אין די געלטער. דאס הייסט אומנות. און נפל לאמצע, וויבאלד די ירושה איז נישט געקומען וועגן זיין אייגענע merit, נאר וויבאלד ער איז א זון פון דעם, זאג איך דאס איז א חלק פון די ביזנעס פון זיין טאטע, און ס'איז איין גרויסע corporation, און די אלע קינדער קענען זיך צוטיילן מיט דעם. חלה ונתרפא. אויב איינער פון די שותפים איז קראנק געווארן, פאר זיין אייגענע reason, נישט ווייל ער וועגן, מ'זאגט א מענטש נעבעך איז געווארן קראנק, ער האט זיך נישט געוואטשט, ער האט גע smoke ט, ער איז געגאנגען אויפן גאס אן א coat, און צוינען, די אלע זאכן, קעלט, היץ, ער האט געגעסן עסן וואס איז נישט געווען געזונט, און ער האט געוואוסט אז עס איז נישט גוט פאר אים, און ער האט זיך אויסגעהיילט, נתרפא משל עצמו, דארף ער זיך אליינס צאלן זיינע medical, medical דאס. אויב ער איז קראנק געווארן נישט דורך זיין שולד, קען ער נעמען די געלט פון די קאסע, נעבעך, עס insurance באצאלט אים עס. האחין שעשו מקצתן שושבינות. שושבינות איז געווען, אמאל איז געווען אז חתן כלה האבן חתונה געהאט, פלעגן קומען דארטן מענטשן, חברים, family, און דער בדחן דארטן, אנשטאט צו אויסרופן מצוה טאנץ, האט ער אויסגערופן דרשה געשאנק. ס'הייסט די חתן כלה זענען געווען דארטן, און וואס הייסט, פארוואס האט יעדער אריינגעברענגט דרשה געשאנק? ווייל מ'האט געהאט חשבונות, איך וועל ברענגען יעצט די appliances פאר די חתן כלה, אז ווען מיינע קינדער וועלן חתונה האבן, וועלן זיי קומען און ברענגען appliances פאר מיינע קינדער. אזוי גייט עס, ווייל מ'וועט האבן א list פון thank you cards, און מ'וועט זאגן, wow, יענער האט געברענגט א blender. Okay, ווען ער האט חתונה, איך קען נישט, איך קען נישט ignore ן זיין invitation. Especially אמאל איז נישט געווען invitation אזוי ווי היינט. א personal invitation האט מען געשיקט פאר 100,000 מענטשן אויף א broadcast. Personal invitation, גארנישט קיין personal, ער געדענקט שוין נישט די נאמען וואס ער האט אריינגעלייגט דארטן. Personal, by the way, personal invitation בר מצוה, מאנטאג נאכט אין וויכאוויץ. So, די personal. אויב האט אפילו יא געגעסן די חתן סעודה, נאר ער האט געשיקט אסאך חתן מתנות, אסאך מער ווי פון נארמאל, שיחזור עמה לבית בעלה. און ער זאגט אז ער זאל מיטגיין מיט איר, מיט די כלה, ווען זי וועט אהיימגיין צו די הויז, ס'זאל נישט בלייבן ביי איר טאטע, ס'האט זיך געשיקט א גרויסע ריזיגע order, א חלק פון דעם איז געמאכט געווארן פאר דעם, but די איבעריגע איז געווען געמאכט פאר די דאס, הרי נגמר אפילו געגעסן א סעודה דארטן, קען איך זאגן אה האסט הנאה געהאט, וואס הייסט הנאה געהאט, איך האב געגעסן איין sandwich, איך האב דיך געשיקט דארט די גאנצע crate, seriously? so דער קען עס יא געוואר זיין. סבלונות מען האט אים אויב געשיקט נאר קליינע חתן מתנות שתשתמש בהם בבית אביה, ער זאל זיך באנוצן מיט זיי אין די טאטנ'ס הויז, אפילו ער האט נישט געגעסן, איין ניגון קען מען נישט גובר זיין, but בקיצור מען דארף האבן די פיפטע שולחן ערוך און וויסן וואס מען רעדט דא, ער האט געברענגט ער האט געשיקט דארט א קליינע platter מיט א כ'ווייס וואס, אפילו ער האט נישט געגעסן דארטן, גייט ער נישט קענען זאגן געב מיך צוריק די די דאס, וואס הייסט? אז ער שיקט א lunch, מייקל רייש, מען קען מיינען וואס האסט געשיקט דא, אויב האסט געשיקט מתנות און ווערדפולע זילבערווארג מיט זאכן, און דעמאלטס ווענדט זיך צו כ'האב געגעסן צו נישט געגעסן, אבער אויב סתם א קלייניקייט, האסט יא געגעסן האסט נישט געגעסן, לאמיך אפ. זאגט די פסוק, זאגט די משנה ווייטער, משנה ו', שכיב מרע, א מענטש וואס איז זייער קראנק, ער ליגט אין בעט, ער איז טויט קראנק, די דאקטוירים זאגן אים, רבי איד, דו האסט נישט צופיל נאך צו לעבן, האסט אזויפיל פארמעגנס, ווען דו גייסט שטארבן גייט זיין א death tax, מען גייט פארלירן אזויפיל taxes, so דיין פאר דיין טובה אז זאלסט נישט פארלירן די אלע געלטער, פארטייל דיינע געלטער יעצט ארויס פאר דיינע קינדער, פאר דיינע יורשים, פאר אנדערע מענטשן, פאר וועם דו ווילסט, שרייב עס איבער יעצט, העט נישט זיין קיין death tax. איז אזוי, אויב ער גלייבט באמת אז זיין טויט איז imminent, דעמאלטס גיבט ער אלעס אוועק, ווייל וואס מיט וואס גייט א מענטש, א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, בלייבט ער אן גארנישט, ער איז dead, מען פלענט מיט תכריכים, גארנישט, נישט קיין חילוק ביליאן טריליאנער, אקיה, finish, פארשלאסן. און אויב אבער ער האט אפילו 1% אז ער גייט יא לעבן, האט ער איבער נאך איין account פאר זיך, ער צוטיילט כמעט אלעס, אבער איינס בלייבט איבער אזוי. וואס מיט דעם ווייזט ער ארויס אז ער האט נישט עכט געגלייבט אז ער וועט שטארבן, נישט וועגן דעם האט ער עס אוועקגעגעבן, ער האט געהאפט אז נאך, זאגט ער אזוי, שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים, ער האט אלעס איבערגעגעבן, אבער והשאיר קרקע כלשהי, איין property האט ער געלאזט פאר זיך, איז אפילו ער בלייבט, ער ווערט געזונט צוריק, קען נישט זאגן oops, ס'איז געווען א טעות, איך האב געמיינט איך גיי שטארבן, אבער איך שטארב נישט, געב מיר צוריק אלעס. מתנתו קיימת בלייבט זיין מתנה זיינס, ס'איז א מתנה, פארוואס? ווייל ווייל דו האסט איבערגעלאזט א קרקע, so דו האסט געוואוסט אויך, האסט גענומען די risk, האסט געוואוסט אז דו גייסט בלייבן, אז ס'איז דא א chance זאלסט בלייבן לעבן, so עס מיינט צו זאגן ס'איז נישט געווען קיין טעות, האסט געמאכט mindful דו גייסט עס אוועק במתנה. לא שייר קרקע כלשהי, עס מיינט צו זאגן אז ער האט עכט געגלייבט ער גייט שטארבן, ער האט אלעס אוועקגעגעבן, און boom, ס'איז געשען א מופת, איינער געגאנגען צו רב שייעלע, און עס קומט צוריק און ס'איז unbelievable, ער איז אויפגעשטאנען כאחד האדם, ער לעבט צוריק, יעצט בלייבט ער אן קיין בעירום וחוסר כל, זאגט ער געב מיר צוריק אלע פארמעגן, פארוואס? ווייל איך האב געמיינט איך גיי שטארבן, איך האב עכט געמיינט, והראיה איך בין געבליבן אן גארנישט, און דעמאלטס, לא שייר קרקע כלשהי, איין מתנה איז געקומען, עס בלייבט עס נישט קיין מתנה פאר זיי, נאר אלעס דארפן זיי צוריק געבן, און ס'ווערט צוריק, ווייל ס'איז א מקח טעות געווען, ס'איז א לא כתב בה, אויב ער האט נישט אריינגעשריבן אינעווייניג דארטן אין די שטר אז ער איז א שכיב מרע, איז אזוי, הוא אומר שכיב מרע היה, ער זאגט אז ער איז געווען א שכיב מרע, והן די וואס האבן received די מתנה, די recipients, אומרים זאגן בריא, ער איז געווען געזונט. ער האט נאר געמאכט מיט זיין conscious decision, ער האט געמאכט געבן מתנות. וואס קראנק? ער איז גארנישט געווען קראנק. צריך להביא ראיה שהיה שכיב מרע דארף מען ברענגען א prescription פון א דאקטאר אדער א ראיה אז ער איז טאקע געווען קראנק, טויט קראנק. דברי מאיר זאלט ר' מאיר. חכמים האבן געזאגט ניין, ס'ליגט ביי זיי, און המוציא מחבירו עליו הראיה. די וואס ווילן ארויסנעמען יעצט, דארף ער ברענגען א ראיה אז ער איז טאקע געווען קראנק, right? אז ער איז געווען געזונט. זיי דארפן ברענגען א ראיה, זיי זיי נעמען דאך ארויס פון אים זיינע פארמעגן, זיי דארפן ברענגען א ראיה אז אז ער איז געווען געזונט. ער האט עס געשריבן, אבער ער האט עס נאכנישט איבערגעגעבן. יעצט די חברה זאגן געב עס הער, געב עס הער, זאגט ער אנטשולדיגטס מיר, איך בין איך איך בין געווען קראנק. אבער ער האט נישט אריינגעשריבן, ער האט נישט אריינגעשריבן, ער האט נישט געשריבן. ער זאגט plain ער איז געווען שכיב מרע, הוא אומר, ער זאגט נאר, ס'איז נאר א mouth, ער זאגט. ער זאגט איך בין געווען שכיב מרע, זיי זאגן ניין ביסט געווען געזונט האסט עס איבערגעגעבן מיט דיין אייגענע conscious, זאגט ער דו ווילסט עס ארויסנעמען פון מיך, ברענג מיך א ראיה אז איך בין געווען געזונט, איך זאג איך בין געווען קראנק, איך בין געווען אין האספיטל, איך האב מיין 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 איך האב נאך אן מיין bracelet, וויאזוי קענסטו מיך prove ן אז איך בין געווען געזונט? סתם ווייל דו ווילסט האבן די געלט יעצט, ווייל דו ווילסט האבן די די דאס, אנטשולדיגסט מיר bye, און איך דארף נישט יעצט זיך מוטשענען מיט מיין recovery יעצט, דארף איך נאך זאגן פאר דיר אויכעט אז איך דארף דיך prove ן יעצט? דו prove, דו נעמסט זיך עס ארויס פון מיך. און מ'האט זיך אנגעהויבן אולי וראיה. משנה ז', המחלק נכסיו על פיו. אויב איינער פארציילט, צעטיילט זיין פארמעגן, נאר מיטן מויל, ער שרייבט נישט קיין שטר. ער זאגט נאר דו זאלסט האבן דאס, זאלסט האבן יענץ. רבי אליעזר אומר, אחד בריא ואחד מסוכן. סיי אויב ער ביים צוטיילן איז ער נאך געווען געזונט, און סיי ער טאמער געווען געפערליך קראנק, נכסים שיש להם אחריות, דאס מיינט זאגן קרקעות, זאכן וואס איז דא א אחריות אויף דעם, וואס איז ס'איז properties און פעלדער און הייזער, נקנין בכסף, בשטר ובחזקה. דארף דער מענטש וואס האבן געגעבן, וואס זיי האבן געגעבן, דארף מען עס קונה זיין מיט געלט אדער מיט א שטר, געשריבענע שטר, בחזקה אדער מיט חזקה. ושאינן אחריות אדער דאס זענען מלבישים אדער jewelry אדער anything וואס איז מטלטלין, אין נקנין אלא במשיכה, רבי אליעזר האלט נישט אז א קראנקע מענטש קען אוועקגעבן plain מיטן זאגן, ער דארף האבן א קנין, ער דארף משיכה דארף עס שלעפן. אמרו לו, האבן די חכמים וואס האלטן אז א קראנקע מענטש קען נישט אוועקגעבן נאר מיטן זאגן געזאגט צו רבי אליעזר, מעשה באמה של בני רחל. ס'איז געווען א מעשה פון די מאמע פון די זון פון רחל, ס'איז געווען בני רחל, בני רחל איז געווען, רחל איז געווען עפעס א רשע וואס ער האט ער האט disregarded די הלכות און און ער האט געטון וואס ער האט געוואלט און ער האט געמאכט מיט דעם זייער א שטארקע, ער האט ער האט אנגערייצט אנדערע מענטשן זאלן נישט וועלן האלטן די תורה, so ס'איז געווען די מאמע באמן של בני רחל. אמן של בני רחל? נישט די. די מאמע פון די בני רחל, רחל איז געווען א רשע. so זיין ווייב, but ער געווען, ניין ער זאגט די מאמע פארוואס, ווייל ער איז געשטארבן, רחל, שהיתה חולה, זי איז געווען קראנק, ואמרה האט זי געזאגט, תנו כבונתי לבתי, געטס אוועק מיין מיין כבונתי מיין שלייער צו מיין טאכטער, והיא בשנים עשר מנה, דער שלייער איז ווערט 1200 דינר. און וואו מיינסטו איז זי געשטארבן? זי האט עס נאר געזאגט, ס'איז נישט געווען קיין שטר. וקיימו את דבריה, מ'האט געטון אזוי ווי זי האט געהייסן. איז דא א ראיה אז א ווערטער האט יא א power, so פארוואס זאגסטו דא אז אז ווערטער האט נישט קיין power? אמר להם, האט רבי אליעזר געזאגט צו זיי, נא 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 נא, בני רחל תקברון אמם. בעסער געווען. הלוואי אז דער זון פון רחל זאל זיי זייער מאמע באגראבן, ווייל די בני רחל זענען געווען רשעים. האט מען זיי גע'קנס'עט מען זאל אוועקגעבן די שלייער פון די פאר די טאכטער, כדי עס זאל נישט בלייבן פאר די זון. דאס איז געווען plain, זיי זענען געווען רשעים, ס'איז זיך קומט זיך נישט פאר זיי, נישט רחל איז געווען א רשע, די בני רחל זענען געווען רשעים. געווען די בני בני יואל, די בני רחל. חס ושלום. זיי מ'רעכנט זיי אויס עפעס אין יומא, ניין? אז זיי האבן שלייכן לגנאי עפעס, ניין? למתנשא מנח, זעסטו דו געדענקסט. איך האב דא תלמידי attention שדכנים, מיר האבן דא לעבעדיגע ספרי תורות, תלמידי חכמים. חכמים אומרים, חכמים זאגן בשבת, אויב דער קראנק האט אוועקגעגעבן דעם מתנה אין שבת, דבריו קיימים, זענען די ווערטער מקוים, פארוואס? ווייל איך זאג אז ער האט נישט געקענט אונטערשרייבן, האט נישט געהאט קיין ברירה, האט ער עס געמוזט זאגן מיט די מויל, מפני שאינו יכול לכתוב, ער האט נישט געקענט שרייבן אין שבת, אבל לא בחול, אין די וואכן קען מען נישט איבערגעבן מיט די מויל ווייל ער וואלט דאך געקענט שרייבן. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט ניין, מען זאגט א מיגו, בשבת אמרו, קל וחומר בחול, מה דאך שבת וואס ער האט געזאגט מילא מעג מען עס איבערגעבן און ס'הייסט געזאגט ס'הייסט זיין ווערטער האבן א קיום, זיכער אין וואכן, וואכן איז זיכער, so ער האלט מ'זאגט מיגו ווייל ער וואלט דאך געקענט שרייבן, ער וואלט דאך געקענט, ער האט דאך געהאט די מעגליכקייט פון אוועקגעבן די מתנה דורך שרייבן. דארף די מתנה מיט די מויל אוודאי גוט זיין. כיוצא בו די זעלבע דין האט מען געלערנט זכין לקטן. מען קען, א ערוואקסענער מענטש קען זוכה זיין א זאך פאר א קליין קינד, ער נעמט עס פאר א קליין קינד, ואין זכין לגדול, פאר א גדול קען מען נישט, דברי רבי אליעזר האלט רבי אליעזר. רבי יהושע אומר, לקטן אמרו, אויב מען האט געזאגט פאר א ערוואקסענער מענטש איז פאר קליין געלט, קל וחומר לגדול איז זיכער פאר א גדול איז זיכער אויך די זעלבע זאך מיט די זעלבע מיגו. משנה ח'. נפל הבית עליו, חס ושלום, א הויז איז ארויפגעפאלן אויף ראובן ועל אביו און אויף זיין טאטן, און ביידע זענען געהארגעט געווארן. או עליו ועל מורישיו, אדער צו צו אויף ראובן און אויף זיינע יורשים, למשל זיין ברודער, למשל א ברודער אנע קינדער, איז זיין ברודער איז א יורש, שמעון, און ביידע זענען געהארגעט געווארן. וואטס די נפקא מינה? וואס גייט דא פאר? והיתה עליו כתובת אשה ובעל חוב. ער האט געהאט אזוי, ער האט געדארפט באצאלן, דער ראובן האט געדארפט באצאלן די כתובה פאר זיין ווייב, ובעל חוב, און ער געווען אויך ער געדארפט געבן א חוב פאר איינעם וואס ער האט געבארגט געלט, ראובן נישט געהאט קיין אייגן געלט צו באצאלן, יעצט איז ווענדט זיך אזוי, אויב ער איז געשטארבן פארדעם, דעמאלטס בלייבט ער, ער האט ער געשטארבן מיט זיין יורש, אויב ער איז געשטארבן ערשט, זענען זיינע יורשים מחיוב מיט די געלט, יעצט ווען דער יורש שטארבט, זענען זיינע יורשים באקומען זיין געלט, אבער אויב דער יורש איז געשטארבן קודם, דעמאלטס די געלט איז נאך אלץ זיינס, און ווען ער שטארבט זענען זיינע יורשים באקומען, זיין בעל חוב באקומט עס צוריק. so, איך כאפ וואס גייט פאר דא? so, ס'איז דא צוויי מענטשן דא, און יעדער איינער אויב ער שטארבט, איז דא אנדערע מענטשן וואס באקומען די געלט דא. right? איז טאמער ווענדט זיך ווער ס'איז געשטארבן ערשט, און ווער איז ווי איז, ווייל איינמאל איינער איז געשטארבן, למשל לאמיר עס רעדן וועגן, עס איז דא היינט מחלוקת אין חסיד אין certain חסידות'ן, יא? איינער זאגט אז דער רב זכרונו לברכה האט איבערגעלאזט א זון, און דער זון איז געווארן איז געווארן רב. נאר דער זון איז געווען רב פאר א קורצע צייט, ער האט נישט געפילט גוט, ער איז אוועק. זאגט מען אנדערע, okay, יעצט לאמיך נעמען די נעקסטע זון. ער זאגט ניין, ער איז געווען דער לעצטער רבי, דארף איך געבן זיין זון זאל ווערן רב יעצט. זאגט מען בסדר, ער איז קוים געווען, און עכט וואלט געדארפט די אנדערע ברודער זיין, נאר ווייל ער האט געלעבט, האט מען אים געמאכט א רב, אבער עכט די נעקסטע זון וואלט געדארפט זיין. יא? אן א נאמען. so, עס איז, ס'איז א legit פון ביידע זייטן דא. so דא רעדט מען נישט אז ער איז געווען פאר א קורצע צייט יורש. מען ווייסט נישט ווער איז געווען. nobody knows ווער איז געשטארבן פארדעם. so וואס טוט מען יעצט דא? so יורשי האב אומרים הבן מת ראשון, די יורשים פון די טאטע זאגן די זון איז געשטארבן, ראובן איז פריער געשטארבן, ואחר כך מת האב, און נאכדעם איז די טאטע יעקב געשטארבן, מילא האט דאך ראובן נישט געירשנט פון יעקב די ירושה ווייל ער איז געשטארבן ערשט. און די פרוי אדער די בעל חוב קומט גארנישט פון די ירושה. בעלי החוב אומרים, די מנה פון די חובות, פון די פרוי אדער די מלווה זאגן, די פרוי אדער די מלווה, זאגן האב מת ראשון, די טאטע יעקב איז פריער געשטארבן, ואחר כך מת הבן און נאכדעם איז דער זון געשטארבן, האט ראובן יא געירשנט פון זיין טאטן יעקב, און די בעלי חובות קענען פון דעם אפנעמען זייערע חובות, ווייל ס'איז אריינגעגאנגען צו אים יעצט, יעצט דארף איך עס אפנעמען פון דארטן. בית שמאי אומרים יחלוקו, מען ווייסט נישט, מען קען קיינמאל נישט וויסן ווער ס'איז געשטארבן פארדעם, ווייל ס'איז נישטא קיין איי אינעווייניג, מען קען עס נישט טשעקן, איז וואס קען מען טון, מען קען נאר יחלוקו. יעקב'ס יורשים מיט די חובות מנה דארף מען זיך צוטיילן. בית הלל אומרים, בית הלל זאגן, נכנסים בחזקתן, די פארמעגן בלייבט אין די חזקה ביי די זון, די יורשים פון יעקב. משנה ט', נפל הבית עליו, אויב א הויז איז ארויפגעפאלן אויף אים ועל אשתו און אויף זיין ווייב. יורשי הבעל אומרים, האשה מתה ראשונה, די ווייב איז קודם געשטארבן, ואחר כך מת הבעל, און נאכדעם איז די מאן געשטארבן. און די מאן האט געירשנט אלע פון די פרוי'ס פארמעגן, ווייל אזוי איז די הלכה, ווען א פרוי שטארבט באקומט אלעס די מאן. יעצט, די מאנ'ס יורשים זאגן, אה, די גאנצע קאמפאני, די גאנצע ביזנעס וואס די ווייב האט געהאט, איר אייגענע ביזנעס, איז געגאנגען צו די מאן, יעצט זעמיר אונז די יורשים, אונז באקומען דאס. יורשי האשה אומרים, די פרוי האט אויך יורשים עקסטערע, און זיי זאגן, נא נא נא, הבעל מת ראשון, די מאן איז געשטארבן ערשט, ואחר כך מתה האשה, און נאכדעם איז די פרוי געשטארבן, ממילא איז נישט נאר דאס אז די פרוי'ס ביזנעס איז מיינס, נאר די פרוי האט נאך געקענט אפמאנען די כתובה געלט פונעם מאן ווייל זי איז געבליבן א אלמנה, קען זי באקומען די כתובה געלט, און דאס איז אויך א זאך וואס באלאנגט פאר מיינע, פאר אירע יורשים. בית שמאי אומרים, די זעלבע זאך יחלוקו, מ'קען קיינמאל נישט וויסן ווער איז געשטארבן פארדעם, ובית הלל אומרים, נכנסים בחזקתן. ס'בלייבט אלעס אין זיין חזקה, ס'בלייבן פאר ביידע יורשים. כתובה בחזקת יורשי הבעל, די כתובה בלייבט פאר די יורשים פון מאן, נכנסים הנכנסים, די פארמעגן וואס די פרוי האט אריינגעברענגט, די נכסי מלוג, והיוצאין עמה, און די וואס נעמט וואס גייט אוועק פון די מאן, ווען ער שטארבט אדער גט איר, בחזקת יורשי האב, בלייבן די יורשים פונעם טאטע. משנה י, נפל הבית עליו ועל אמו, אויב א הויז איז אראפגעפאלן אויף אים און אויף זיין מאמע, די מאמע האט געהאט פארמעגן און זי האט נאר געהאט דעם זון, וועלכער האט ברידער פון איין טאטע אבער נישט פון איין מאמע. אלו ואלו מודים, דא איז דא געווען א rare moment פון peace. ביידע, בית שמאי און בית הלל, האבן זיך נישט געקריגט. זיי האבן געזאגט יחלוקו, מען דארף צוטיילן. בית שמאי זאגט יחלוקו, פרעגט בית הלל, וואס זאגסטו? יחלוקו, צוטיילן. און ס'איז געווען א שמחה אין די גאנצע וועלט, wow, בית שמאי און בית הלל האבן agreed אויף עפעס. מען האט געוואלט מאכן א קידוש, ביז לאנג, אמר רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געזאגט, מודה אני בזה, כ'בין מודה און איך זאג, אז אויך דא האלט דער בית הלל שנכנסים בחזקתן. בית הלל קריגט זיך יא אויף בית שמאי. אמר לו בן עזאי, בן עזאי זאגט, העי, דו האסט געדארפט ruin ען דאס יעצט? על החלוקים אנו מצטערין, אונז טוען מיר אייביג מצער די מחלוקת, אייביג קריגן זיך ארום, און שבאת לחלוק עלינו, קומסטו נאך צו טיילן אונז השווים, די איין מאל וואס זענען גלייך, וואס האלטן זיך גלייך דא, און קומסטו צו טיילן, please וואס טוסטו דא? מורא'דיג, מיט די moment פון שמחה וואס מ'האט זיך געפרייט, ווען ס'איז געווען peace, אפילו דברי תורה, מחלוקת איז אייביג א זאך וואס איז אנגעצויגן, און פארשטייט זיך אבער תורה קען מען האבן מחלוקה, און ס'איז הייליג. מיט דעם אלעם איז שלום, אין דא, ווי זאגסטו, כלי מחזיר ברכה, אלא השלום. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת בבא בתרא דף קמ ד עמוד א', ואם אמרה, און אויב זי זאגט, די משנה איז געשטאנען אזוי, אויב די פרוי האט געזאגט פאר די בית דין אדער יורשים, ראי מה שהניח לי בעלי, זע וואס מיין מאן האט מיך דא איבערגעלאזט, הריני עושה ואוכלת, איך וויל ארבעטן אין די פעלד, און די שבח נעמען פאר מיר. השביחה לעצמה, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער אין די אנהייב, געדענקסט? אז מ'מאכט א אז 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 די די ווייב, די מאן איז געשטארבן, די ווייב זאגט לאמיך נעמען די ביזנעס און עס אויפבויען, but קודם שאץ אפ, מאך א analyzation וויפיל געלט דא איז ווערט מיין ביזנעס, מיין ווייב ביזנעס, איך גיי יעצט invest ן מער, השביחה לעצמה, געהערט די גאנצע שבח פאר די פרוי. פרעגט מיר פשיטא, ס'הייסט, זי האט עס invested, פארוואס נישט? מאי דטעמא כיוון דשביחא לה מילתא, וויבאלד דאס איז א לויב פאר איר, דאמרה קא טרחא קמי יתמי, אז די מאמע באמיט זיך און ארבעט צו פארבעסערן די פעלד פאר די יתומים, אחולי אחלה, האט די פרוי מוחל געווען אויף די ריווח דא? קא משמע לן ניין, דאס איז איר investment, דאס איז געהערט פאר איר. אמר רבי חנינא האט רבי חנינא געזאגט, המשיא אשה לבנו הגדול בבית, איינער מאכט חתונה זיין זון אין הויז, זיין גרויסן זון אין הויז, קנאי, ס'איז א אינטערעסאנטע הלכה, אז איינער גייט אין זיין הויז, זיין אייגענע הויז, און ער זאגט איך גיי יעצט מאכן חתונה מיין עלטסטע זון אין די הויז, ס'טייטשט איך מיין עלטסטע זון, איך מאך, ווער די הויז האט ער קונה געווען, זיין זון האט קונה געווען די הויז. ס'איז א אינטערעסאנטע הלכה. זאגט ער, אבער ס'איז נישט סתם אזוי ער האט חתונה געמאכט דא, מזל טוב, ווייל ער האט געוואלט מאכן די חתונה זיין, ס'האט, עס הערט אין הלכות, ודווקא גדול, ס'דארף זיין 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 גרויסע יונגל, ס'מוז זיין א גרויס קינד, ודווקא בתולה, די כלה דארף זיין א בתולה, ודווקא אשתו ראשונה, ס'נישט קיין second marriage, ודווקא שהשיאה ראשון, אז איז די ערשטע חתונה געמאכט, so די אלע תנאים, דעמאלטס אויב ער מאכט חתונה אין די הויז, own ט ער די הויז. וואס? עס באלד זעהן, ס'איז איינע פון די הלכה למשה מסיני. ס'איז איינע פון די זאכן וואס איז וואס איז question, ס'איז דא דריי זאכן וואס ער גייט אויסרעכענען פריער און שפעטער, וואס איז וואס איז דאס, און טאקע certain צדיקים האבן געמאכט זיכער צו מאכן א סימן אז דאס בלייבט מיינס. פארוואס? מ'וועט שוין זעהן יעצט דא, ווייל אויב האסטו געלאזט דארטן אלע דיינע זאכן, דעמאלטס וואס? אז אז די טאטע זאגט ס'איז מיינס, ס'איז מיין הויז, איך געב עס נישט אוועק פאר דיר. ער איז נאר קונה אויב ער רייניגט אלעס אויס און ער מאכט די חתונה דא, דעמאלטס ווערט עס זיינס, אבער אויב זאגט ער ניין ניין איך האב נאך איבערגעלאזט דא, מיין ספרים שאנק ליגט דא, מיין בענק, איך האב נאך איבערגעלאזט מיינע furniture, דעמאלטס ווייזט ער אז איך האב עס נישט מקנה געוועזן. ייחד ל, פשיטא, ייחד לאביו בית ועליה, אזוי איז דאך געגאנגען, ער האט דאך אנגעגרייט א הויז מיט א שטאל, פשיטא, ייחד, אה, פשיטא. אויב דער טאטע האט געגעבן פארן זון א הויז וואס האט געהאט איבער דעם א א בוידעם, ער האט בית קנה, דער זון האט קונה געווען די הויז, עליה לא קנה, אבער די בוידעם האט ער נישט קונה געווען. יעצט בית ואכסדרה מאי, וואס טאמער ער האט א הויז, און נאכדעם האט ער אזא front הויז, א porch, א indoor porch, אדער א sun room וואס איז אין די זייט, מאי, אדער שני בתים זה לפני מזה, דער טאטע האט געגעבן פאר א זון א הויז, וואס מען דארף דורכגיין א אנדערע הויז אנצוקומען צו די הויז, מאי, וואס איז דעמאלטס די הלכה? תיקו, דאס בלייבן ביז בלייבן שטיין ביז א לאנגע יארן וועט אונז פארענטפערן דאס. מיתיבי, זאגט די גמרא אזוי, איך וויל פרעגן א קשיא, מ'האט געלערנט ייחד לו אביו בית וכלי בית, דער טאטע האט צוגעגרייט פארן זון א הויז מיט שטוב זאכן, כלי בית קנה, די שטוב זאכן האט דער זון קונה געווען, אבער בית לא קנה, די הויז די זון האט די זון נישט קונה געווען, איז דאך עס א סתירה וואס מ'האט געלערנט די זון אז די זון איז קונה די הויז, זאגט זיך בפירוש אז די זון איז נישט קונה די הויז. און רבי ירמי' האט רבי ירמי' געזאגט כגון שהיה אוצר של אביו מונח שם, די טאטע'ס אוצר איז געליגן אין די הויז, וואס טייטש האט די זון נישט קונה געווען די הויז, וויבאלד די טאטע באנוצט זיך מיט דעם הויז האט ער נישט ארויסגענומען פון זיין רשות און האט עס נישט מקנה געווען צום זון. נהרדעא אמרי, אפילו שוכבא דיונא, אפילו עס איז געווען אויסגעלייגט די הויז, ס'איז נאר געווען א nest, א טויבעלע nest אינדרויסן וואס האט געהערט פאר זיין טאטן, איז קען ער שוין נישט מקנה זיין די הויז, עס מיינט צו זאגן אז ער ווייזט אז עס איז נאך אלץ מיינס. רבי יהודה ורב פפא אמרי, אפילו אציצא דהרסנא, ער האט געהאט דארטן plain הערינג, א jar מיט הערינג אדער מיט sardines, וואס ער האט אליינס געבראטן די פישלעך און האט עס אנגעגרייט דארטן aged פיש, אדער איך ווייס וואס, פיש sushi וואס ער האט געהאט א jar פון דעם, פושי, ניין fish jerky, יעצט דא fish jerky היינטיגע צייטן, עטס פארקויפטס עס? דיין שוואגער מאכט fish jerky? איך גיב מיר א shout out. וויאזוי הייסט עס? Flavor on Board חברה. Okay. Flavor on Board, fish jerky. ער נעמט פיש, אלטע פיש, ער זאלצט עס איין און אדער מיט preserve מיט עפעס א natural preservative, און נאכדעם קענסטו עס קייען און לאזן פאר א לאנגע צייט. so ער, דער טאטע, מאכט די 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 jerky און די זאכן, און ער לייגט עס אראפ דארטן, מיט דעם האט ער געזאגט אז די הויז איז מיינס, קינד מיינס, שעפעלע, טאטעלע, גיי איך האב חתונה און מאך דיר דיין אייגענע ביזנעס, און נעמסט נישט מיינס. מר זוטרא, אנסבארע בריי, ווען מר זוטרא האט חתונה געמאכט זיין זון, ותלי ליה סנדלא, האט ער נאר אויפגעהאנגען זיין שיך אויפן וואנט און געזאגט, די שיך, האלא, ס'איז מיינס. רב אשר, נסבארע בריי, ווען רב אשר האט חתונה געמאכט זיין זון, ותלי ליה אשישא דמשחא, האט ער אויפגעהאנגען די הויז פון די חתונה, א פולע בעכער מיט oil, אז די זון זאל נישט קונה זיין די הויז. אמר מר זוטרא, הני תלת מילי, די דריי זאכן וואס מ'גייט יעצט לערנען דא, שוינהו רבנן, האבן די רבנן געמאכט כהלכתא בלא טעמא, ס'איז געווען א הלכה אן א טעם. מ'האט נישט פארשטאנען, אזוי ווי דו האסט פריער געפרעגט, פארוואס? ס'איז א תקנה. פארוואס? זיי האבן נישט געזאגט פארוואס. ניין, נישט הלכה למשה מסיני. ס'איז א הלכה וואס די רבנן האבן געמאכט. כאטשיג ס'איז נישט אזוי דער דין, עס זענען זאכן וואס ווענדן זיך לויט די געדאנק פון יעדע מענטש באזונדער. למשל טאמער ער האט געטראכט איך וויל עס נישט געבן, און ער האט געלייגט דארטן oil אדער פיש אדער אנדערש, איז עס נישט, איז עס אטאמאטיש נישט זיינס. so דאס איז אינטערעסאנטע מין הלכות, וועלכע זאכן זענען עס? חדא חדא! די ערשטע זאך איז, הו, די תקנות וואס מ'האט געלערנט דא יעצט. דאס איז לכבוד החתן. לכבוד החתן. אה, אה אה, ווייל ס'פאסט אז די חתן זאל האבן ווי צו וואוינען, ער זאל נישט זיין homeless. okay. so די דריי זאכן, די ערשטע זאך איז הו, די זאך. אידך, די אנדערע תקנה איז, דאמר רבי יהודה בן שמואל, רבי יהודה נאכזאגט פון שמואל, הכותב כל נכסיו לאשתו. אויב א מאן האט פארגעשריבן זיין גאנצע פארמעגן צו זיין ווייב, און גארנישט פאר זיינע זין, לא עשאה אלא אפוטרופא. דעמאלטס איז זי נאר די manager. ער האט איר געמאכט נאר אלס manager. ווייל די, עס דארף עכט זיין אז די קינדער זאלן זיין יורש זיין, און כדי די קינדער זאלן אין איר נוהג כבוד זיין, ווייל מיר זענען עדים דערויף אז א מענטש וועט נישט צונעמען די גאנצע ירושה פון זיינע קינדער און אוועקגעבן אלץ צו די ווייב. נאר בשעת ער האט געלעבט האט ער מורא געהאט פון איר, so האט ער געשריבן אזוי, האט געבלינקט אזוי, ער האט געמאכט אזוי, און ער האט געוויזן, זי וועט עס manage ן. אידך, די אנדערע, די דריטע זאך איז דאמר רב, מנה לי בידך, אויב איינער זאגט צו זיין חבר, האט דאך געגעבן 100 דאלער צו וואטשן, תנהו לפלוני, געב די 100 צו יענעם מענטש, במעמד שלשתם, ווען אלע דריי מענטשן זענען געשטאנען צוזאמען, דאס הייסט די owner פון די געלט, די שומר, און די מענטש וועלכער דארף באקומען די געלט, קנה, האט ער מקבל געווען. און מען דארף נישט מער מקבל זיין קיין קנין און קיין עדות. וואס טייטש אין אנדערע ווערטער אזוי, איך האב דיך געגעבן 100 דאלער צו וואטשן, און איך בין שולדיג פאר יענעם, געב עס פאר יענעם, straight. דו האסט ביי מיך 100 דאלער, געב עס פאר אים, הייסט עס שוין אזוי ווי אלעס, ער דארף נישט קיין שטר, ער דארף נישט קיין עדות, ער קען ער קען עס גלייך געבן פאר אים. okay, זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, זוהר עין בית, עמוד בית, נאכאמאל double, עין בית, עין בית. חלק ג'. זוהר חלק ג', עין בית, עמוד בית. זאגט ער, כמעשה ארץ מצרים. so וואס איז דא, גייט מען רעדן איצט וועגן די ענין. אונז ווייסט מען אלע, זיך היינט א גרויסן טאג, היי אייר, דארף מען וויסן און געדענקען אז ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט ארץ ישראל, און ארץ ישראל איז א הייליג לאנד, אבער ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'קען מטמא זיין די לאנד. חס ושלום אויב א מענטש גייט ארויף אויף ארץ ישראל און ער טוט עבירות דארטן, קען ער מטמא זיין די לאנד. און נאכדעם איז דא ארץ העמים, ארץ העמים איז א טמא'נע פלאץ, אבער אויב טוט מען הייליגע זאכן, קען מען ברענגען א קדושה אין דעם פלאץ אויכעט, וואס זאל ברענגען א הייליגקייט. אבער מיט דעם אלעם איז דא א זאך וואס הייסט, וויאזוי שטייט, עיני עיני השם אלקיך בך אויפן ארץ ישראל, מראשית השנה ועד אחרית. אז דער אייבערשטער היט אלעמאל אויף ארץ ישראל, אפילו אויב א מענטש חס ושלום האט מטמא געווען א געוויסע area, די general, די פלאץ ארץ ישראל איז קודש קדשים, און טאקע וועגן דעם, אפילו אונזער הייליגער רבי וואס האט אייביג געזאגט געפערליכע זאכן אויף מדינת ישראל, האט ער געזאגט ארץ ישראל ארצינו הקדושה, אונז האמיר אייביג, מען האט נישט אויסגעמעקט אין די אהבה רבה ותוליכנו מהרה קוממיות לארצינו, מען האט נישט געזאגט לארציהם, און מען חס ושלום האט נישט געזאגט לארץ ישראל, מען האט געזאגט לארצינו, ווייל דאס איז א לאנד וואס באלאנגט פאר ארץ פאר כלל ישראל, און במילא איז אבער זייער sensitive, ווייל ס'איז דא א מורא'דיגע קדושה דארטן, און מען דארף עס טאקע וואטשן. so די זוהר גייט רעדן דא וועגן די ענין פון אז א מענטש שטארבט אויף די וועלט, גייט דיין יצר, זיין רוח, זיין נשמה גייט ארויף, וואס איז הייליג, זיין חלק אלוקי ממעל גייט ארויף, און זיין גוף בלייבט דא און ס'איז טמא. איז אויב גייט עס דא אויף די, גייט אריין אין ארץ העמים, דארף עס דורך גיין קודם צו די שר פון די לאנד, ס'טייטש אויף אין א spiritual level, ס'דארף דורך גיין דורך א שר הטומאה, דורך גיין, ווילאנג ס'קומט אן צו צו די מלך עליון, צו די צו די יענע וועלט. אבער אויב עס גייט אריין אין ארץ ישראל, דעמאלטס גייט עס גלייך ארויף, און ס'דארף נישט דורכגיין קיין טמא'נע שרים, וועגן דעם איז דא א גרויסע זאך צו וואוינען אין ארץ ישראל, און אז מ'שטארבט אין ארץ ישראל, נאכדעם וואס מ'האט געוואוינט אין ארץ ישראל, איז דא גרויסע זאכן וואס שטייט דארטן. אבער פון די זעלבע צייט איז, טאמער חלילה וחס איינער שטארבט דא, און ער זאגט, איך שרייב אין צוואה, מיין גוף זאל מען ארויפטראגן ארץ ישראל, איז עס נישט דווקא אזא גרויסע מעלה, לויט ווי די זוהר גייט שרייבן יעצט דא, ווייל די ווייל ס'קוקט עס אן אזוי ווי א גנאי. די נשמה, די הייליגע נשמה, האסטו געלאזט ארויסגיין דארט אין ארץ העמים, און די גוף וואס איז וואס איז א טמא'נע גוף, ברענגסטו מיר ארויף דא, ווילסט מיך געבן דאס? איז עס ווענדט זיך, אויב ס'איז א הייליגער מענטש געווען, איז ער געלעבט אין ארץ ישראל'דיגע לעבן דא אויכעט, א ארץ קדושה'דיגע לעבן דא אויכעט, דעמאלטס אפילו ער בלייבט דא באגראבן, שיקן אים די מלאכים, אזוי ווי עס איז דא געוויסע צדיקים וואס מ'פארציילט אז די מלאכים זענען אים ארויפגעברענגט אויבן, אבער אויב. חס ושלום נישט, א מענטש וואס איז א אדם רשע און מען שיקט אים ארויף קיין ארץ ישראל, וואס טוסטו דא פארקערט, מאכסטו נאך א גרעסערע גנאי. אמאל געווען אין צפת פאר ארי הקדוש ציון, האט א איד זאגט מיך, דא ליגט די בעל שם טוב, לעבן די ארי הקדוש, דא ליגט די בעל שם טוב. אזוי. דאכט זיך ביים קבלה, די בעל שם טוב הלך קיין ארץ ישראל און ער ליגט לעבן די ארי הקדוש. שוין דאס איז איין מעשה, איך האב קיינמאל נישט געהערט די מעשה, אבער ס'איז דא א ידוע'דיגע מעשה פון די אפטער רב. די אפטער רב האט מען געלייגט אין מעזשביזש, און יענע נאכט האבן געהאט מענטשן חלומות, קודם אין מעזשביזש, אז מלאכים זענען געקומען זאגן אז אים גייט מען ארויפלייגן אין ארץ ישראל, ער איז געווען א אוהב ישראל, מען גייט אים לייגן אין ארץ ישראל, און יענע נאכט איז געווען אויך אין אפטע, אין טבריה, האט דער שומר פון די בית החיים באקומען א חלום אז מען זאל זיך גרייטן פאר א לוויה, ווייל ס'איז יעצט אוועק פון אפטע א גרויסע צדיק, און מען זאל אנגרייטן א בכבוד'יגע פלאץ. און טאקע מיט לעבן רבי מענדלע וויטעפסקער מיט נאך צדיקים דארטן איז דא א היינט די גייסט אויף אויף מעזשביזש קענסטו זען דארטן צום אפטער רב און די גייסט אהין אפאר branches קען מען זען און איבעראל מ'קען פועל'ן איבעראל אזוי ווי נעכטן רבי שייער זאגט אז מ'קען פועל'ן דא מ'קען איבער פועל'ן ווייל מ'עכט רעדט מען צום אייבערשטן ס'איז א גרויסע ס'איז א גרויסע ס'איז א מהק'לע ענין בכלל וועגן קבר צדיקים מענטשן מיינען מ'גייט צו א קבר צדיק און מ'רעדט צו דעם צדיק אזוי ווי כאילו באשעפער I'm sorry דו האסט נישט געהעריג produced, דו האסט נישט די אלע, דו האסט נישט די שייבער און משה זאך, דו האסט נישט די שליסל פון פרנסה, ר' שייעלע האט עס, אדער חס ושלום מ'זאגט א צדיק, דו, דו, דו קענסט פועל'ן מער, דער אייבערשטער, פועל, אפילו די נגינה, מ'דארף וואטשן וואס מ'זינגט, וואס מ'זאגט, מ'גייט, און עס קען ממש אזוי נאנט צו עבודה זרה ממש, צו נעמען און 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 דינען דעם שטיין, די שטיין איז plain א ציון, עס איז אנגעצייכנט אז דא ליגט א צדיק, דא א נפש וואס איז הייליג, וואס איז קודש קדשים, און די זכות פון די צדיק, א צדיק האט געהאט כח צו פועל'ן, א צדיק קודש קדשים ברוך מקיים, 100%, אבער פארגעס נישט אז די ultimate וועם דו בעטסט איז וועמען? דער אייבערשטער, און דער אייבערשטער איז מלא כל הארץ כבודו און ווי דו ביסט קענסטו בעטן, און דער צדיק איז נישט limited צו איין פיר אמות, ער איז נישט געבליבן stuck דארטן, חלילה חס ושלום, אויב יא איז ער א קנאפע צדיק. אויב איינער חס ושלום בלייבט אין איין פלאץ דארטן, איז ער ממש אין כף הקלע. ער וויל, ער גייט דאך העכער און העכער, און ער קען אנקומען צו אלע פלעצער, וויבאלד ער איז שוין יעצט free. ער איז אנגעקומען צו פלאץ, די וואס מען דא אין די וועלט, איז מען נאך constrained ווי איך בין, איך בין יעצט constrained צו space, time, matter, איך מוז זיין די פלאץ, איך קען נישט זיין צוויי פלעצער אויף אמאל. אבער א נשמה קען זיין איבעראל, אזוי ווי מען זאגט דארטן ביי פקידה וואס איז דא, אז די פמליא קומט אראפ צום סדר, צו ווי? צו וועלכע סדר? צו מיין, צו דיין, וויאזוי קען זיין צו ביידע? אין אונזער מח זענען מיר stuck אז ס'קען זיין אדער דא אדער דארטן. אליהו הנביא גייט צו יעדן טיש, ער לויפט, ער קומט אויסגעשעפט איבעראל, פלוצלינג ער ברעכט שוין פון אלע וויינען, ער איז בכלל נישט אין אונזער level, אונז זעמיר אזוי stuck מיט אונזער levels, אז אונז מיינען מיר יעדער מוז זיך צושטעלן צו אונז, אנטשולדיגסט מיר, נישט יעדער איינער איז דיר, דו ביסט איין פינטעלע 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 פון די ריזיגע universe, און נאר דא איז דא די rules. די גאנצע rules פון gravity falls און fire goes up, דאס איז נאר די קליינטשיגע וועלטעלע דא, but ס'איז דא סאך מער פון דעם וואס די אלע rules apply ען נישט. so ממילא אונז קען מען נישט יעדן איינעם פארלאנגען זאל זיך צושטעלן צו אונזערע תקנות און אונזערע standards. so דארטן פארשטייט זיך אין א רוחניות'דיגע level איז עס way beyond. so מ'דארף וויסן ווען מ'גייט צו א צדיק איז זייער שיין, זייער וואויל, מ'קען אזויפיל אויספועלן, 100%, אבער מ'זאל געדענקען צו וועם רעדסטו דא, וועם בעטסטו דא זאל דיך העלפן, ס'איז נישט דא קיין חס ושלום שתי רשויות, ס'איז דא איין באשעפער אויף די וועלט, נאר ס'איז דא גרויסע ענינים פון דעם וואס צדיקים האבן געזאגט אז פארוואס קען פארוואס קען מען פארוואס ר' נחמן האט געזאגט קום צו מיך, ער וועט דיך ארויסשלעפן פון גיהנום, איך וועל דיך קענען פועל'ן, וואס הייסט דו קענסט נישט תשובה טון ווי דו ביסט און ארויספועל'ן, נאר א צדיק האט א כח, א צדיק קען access ן certain פלעצער ווי דו קענסט נישט access ן, אין די זעלבע צייט אויך, א צדיק קען נישט access ן certain פלעצער וואס ליידער דו access סט יא. so רבי נחמן זאגט אז אמאל א מענטש וואס איז א וואס איז אראפגעפאלן נעבעך אזוי low, ער איז אין די lowest place, און בעצם רבי נחמן וואלט דיך געוואלט העלפן but איך בין אזוי low אז איך האב נישט רבי נחמן דא, רבי נחמן קומט נישט אן אין די level, ער קומט נישט אן די club, ער ווייסט נישט ווי ווי דאס איז, so איך גיי אראפ אין אזא מין low level אז איך קום צו רבי נחמן זאגט ער איך וועל זיך איך וועל דיך העלפן, מיין נשמה וועט דיך העלפן, דאס מיינט זאגן איך גיי אראפ דא אונטן, אה, האסטו געטון א טובה פאר אים, ווייל האסט אים אראפגעברענגט אין די lowest low אז ער זאל קענען דיך אויפהייבן, דאס מיינט צו זאגן ער האט שוין נייע access, ער קען ארויפברענגען נאך נשמות וואס זענען פארפאלן געווארן, זיי ארויפצוברענגען צו די קדושה. but דאס איז אנדערע levels, אנדערע מושגים. וואס? רבי אהרן האט אראפגעגאנגען ארויפשלעפן, ווי האט ער געזאגט? איז געגאנגען צו א באס אויף שבת, אין א double decker bus אין לאנדאן, און ארויסגעשלעפט א איד צו וואלט גיין מחלל שבת זיין, מיט א קאנצערט. יא, ס'איז דא אסאך אינטערעסאנטע מעשות פון דעם. כ'דענק דער דזשורקער רבי איז געגאנגען Halloween צו א club אין מאנהעטן, ווייל מוצאי שבת, ווייל די, ער האט געהערט אפאר בחורים זענען געגאנגען אהין דארטן, און ער קומט אהין דארטן פרייטאג צונאכטס מיט די ווייסע בעקיטשע, ער האט א צורה, ווער ס'האט אמאל געזען די דזשיקער רבי מיט גרויסע זילבערנע פאות, ער געט א walk אריין, ער זאגט וויפיל compliments ער האט באקומען, wow your costume! Unbelievable! און די בחורים קומען אריין, זיי האבן געמיינט זיי פאלן אראפ, בחורים קומען גייט מאכן מלוה מלכה, קומט ארויס פון דא. דאס איז געווען צדיקים וואס האבן געזאגט, איך מיין רבי אהרן קארלינער האט געזאגט אז ס'איז דא צדיקים וואס ווארפן אריין שטריק און זאגט און כאפט אן און שלעפט ארויס, און דא צדיקים וואס גייען אריין אינעווייניג און push ן דיך ארויס. אונז פארשטייען מיר נישט די אלע זאכן, ווייל אונז זעמיר נישט, האבן נישט די מושגים, אבער עס איז געווען צדיקים וואס האבן זיך אוועקגעגעבן פאר כלל ישראל אז זיי זאלן קענען ווערן העכער צו וואס? צום אייבערשטן. די גאנצע זאך פון א צדיק איז, דער צדיק איז א glue דיך צו ברענגען דיך נענטער צום אייבערשטן. נישט דער אייבערשטער גייט דיך העלפן יעצט זאלסט מאכן די plan אז זאלסט ווערן, אז זאלסט קענען גיין צום צדיק. דו גייסט צום צדיק אלץ כדי צו קומען נענטער צום אייבערשטן. און טאמער גייסטו צום צדיק צו ווערן ווייטער פונעם אייבערשטן, you're missing the point. צו זאגן okay אייבערשטער, מה זה אייבערשטער? אייבערשטער דו, איך מיין דו ביסט פאנאטיש, דו ביסט אין די זייט דא, איך האב איך האב מיין רבי דא, אה ר' שייע בן ר' משה, ר' שייע בן משה קען פועל'ן פאר כלל ישראל, יא, אבער ער גייט נישט איבערנעמען גאט'ס, אייבערשטער זעץ זיך אראפ איך let me take care of this, דער אייבערשטער איז א כל יכול און ער קען פון יעדן איינעם care נעמען בכל מקום שהם ווי ער איז, אפילו ער האט געמאכט די trip אהין, און אפילו אויפן וועג ווער ווייסט וואס איז געשען, קען ער יעדן איינעם, א מענטש דארף זיין מיט זיין רחמנא ליבא בעי, מען דארף גיין מיט די גאנצן הארץ, okay, איך בין שוין אראפגעקראכן אביסל פון די, נישט אראפגעקראכן, איך האב גענומען א אנדערע direction, ווייל דו האסט עס געדארפט הערן, דער וואס האט געדארפט הערן האט עס געדארפט הערן, okay next. יעצט גיימיר אונז אריינגיין דא, כמעשה ארץ מצרים. וואס עס שטייט ווייטער, איך האב נישט אריינגעקוקט, דו האסט די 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 דו האסט די לשון קודש'דיגע דארטן? וואס שטייט דארט כמעשה ארץ מצרים? שטייט נישט. ושבתם בה לא תעשו. אה, so די לענדער וואס אזוי ווי ארץ מצרים וואס עטס האטס געוואוינט דארטן, לערנטס נישט אפ קיין שלעכטע זאכן פון דארטן, אזוי ווי אידן זענען נעבעך וואוינען איבער די גאנצע וועלט, יא, די אנטיסעמיטן זאגן one o nine, הונדערט ניין countries האט מען ענק ארויסגעווארפן, אונז האבן א reason, זעמער געווען אלע countries צו מאכן תיקונים און צו fix ן אלעס, but פון די גרויסע חלק איז געווען countries וואס זענען געגאנגען, און אנשטאטס ארויפצו pick ן גוטע זאכן, האבן אונז אויפגעפיקט שלעכטע זאכן, don't do that זאגט ער, רב חייא פתח, און ער גייט זאגן אזוי, שטייט דארט אין איוב לאחוז בכנפות הארץ. ינוערו רשעים ממנה. זאג מיר די גאנצע פסוק. לאחוז בכנפות הארץ, וינוערו רשעים ממנה, אנכאפן די עקן פון די וועלט, און די רשעים אה. וועלן ארויס. יא, לאחוז בכנפות הארץ, כאילו די אייבערשטער וועט אנכאפן די עקן פון די, אזוי ווי מען כאפט אן א טלית, א טישטוך נאך מען ענדיגט, און מען שאקלט עס אויס, און די טישטוך ווארפט מען נישט אוועק, די טישטוך איז clean, די ברעקלעך לאזט מען לויפן, אזוי אויך זאגט ער אזוי, זמין תנא האט מען געלערנט אזוי, זמין קודשא בריך הוא לדכאה לארעא, אז דער אייבערשטער וועט אויס clean ען דעם לאנד, דעם הייליג לאנד, מכל מסאוויסא דעמין דסביב לה, אלע טומאות דורכאויס די גלות זענען אסאך פעלקער אריינגעקומען אין ארץ ישראל און זיי האבן געבויט דארטן טומאות און זיי האבן אפגעטון דארטן אזויפיל טומאה, און דער אייבערשטער גייט גייט עס אויס clean ען. וואס? אלע תפלות שטייט נאך אלץ. יא, so זאגט ער זאמען, דער אייבערשטער וועט מיט אלעס מען עס אויס clean ען, דאס טאר מען נישט זאגן הויעך ווייל טאקער קארלסאן קען ווערן געפערליך ברוגז. אה, exactly, דער ווער האב איך הנאה געהאט. שכוח. so דאס, זייער גוט. so, זאג איך, איינער זאל דאס זאגן פאר אים, איינער זאל דאס זאגן פאר אים. שוין, על כל פנים, אז דער אייבערשטער וועט נעמען דעם דעם טישטוך, וואס טייטש די הייליג לאנד, און אויסשאקלען אלע טומאה, אלע טומאה וואס איז אריינגעקומען דארטן דורכאויס די יארן, אלע רשעים וואס האבן געטון דארטן רשעות, און אויסרייניגן פון די טומאה, כהאי מאן דאחיב בטליתיה, אזוי ווי איינער וואס כאפט אן זיין קלייד, ואנא תניפא מיניה, און ער שאקלט אויס די שמוץ פון דארטן, וכל אינון דאתקברו בארעא דקדישא, און די רשעים וואס וואס מען האט קובר געווען, די אלע גוים וואס מען האט קובר געווען אין די הייליג לאנד, למשדי לון לבר, העט ער אויסשאקלען ארויס אינדרויסן, האט עס אוועק אוועקגענומען פון דארטן, ולדכאה ארעא קדישא מסטרא אחרא, און העט אויסרייניגן די הייליגע לאנד פון די אנדערע זייט פון די טומא'דיגע לאנד, פון די טומא'דיגע זייט, כביכול דהוה מתזינא לשאר רברב עמין, פארוואס? ווייל די שכינה ווערט אנגערופן ארץ הקדושה די הייליג לאנד, ווען א מענטש איז אין גלות, איז טייטש אזוי, ווען ווען אידן זענען געווען אין גלות, ווען אונז זעמיר נאך אין גלות יעצט, so די אלע די אלע טומאות זענען געווען דארט אלע עמים האבן זיך אנגעכאפט אין די אין די אין די סטרא אחרא, און וואס איז געשען אבער איז, אז אלע שפע קומט דורך די הייליג לאנד, האבן זיי זיך אנגעכאפט און געזאגט, אה, איך כאפ מיך מיט אויף דעם train, לאמיך אויך צולייגן מיין SBA loan דא, לאמיך אויך כאפן. so באקומען זיי, אלע השפעות וואס די עמים באקומען, איז טאקע וועגן דעם וואס זיי האבן זיך אנגעכאפט אין ארץ הקדושה. און לקבלה מסאוויסא דלהון, און זיי האבן מקבל זייער טומאה פון דארטן, און לדבר אלהים, און ער פירט, ער פירט זיי, זיי פירן דאס. וזמר לדכאה לה, אבער לעתיד גייט ער אויסרייניגן דאס, ולעבר לא עם בר, און עס זאל מעביר זיין די שרי עמים ארויס אינדרויסן. ר' שמעון, אזוי ווי ס'שטייט, אז ר' שמעון, דער הייליגער ר' שמעון קומט יעצט לג בעומר אויך, איך האב אויך זייער וואטש מיט דעם, ר' שמעון, דער הייליגער ר' שמעון בר יוחאי, האט אויף מתקה טירה, ער איז געגאנגען, און ס'איז געווען דעמאלטס אויך אז אין טבריה האט מען באגראבן דארטן מתים מיט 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 און ס'איז געווען דארטן טומאות מיט זאכן, ר' שמעון איז געגאנגען און האט אנגעוויזן ווי און וואס איז הייליג און וואס איז נישט, ווי איז ריין און ווי ס'איז נישטא קיין קברים ווי מענטשן קענען גיין, און האט גערייניגט TRS טבריה, ס'הייסט TRS טבריה, ער האט גערייניגט הוה מדכא טירא דטבריה, ער איז אריינגעגאנגען אין די גאסן אדער שוקי טבריה, די גאסן פון טבריה, וכל דהוה טמא מית, ווי עס איז געווען א טמא א טומאה אדער א טויטע הוה סליק ליה, און מדכא האט ער דארטן געוויזן ווי מען קען יא גיין ווי מען קען, ער האט גערייניגט דארטן, ער האט געמאכט א הבדל צווישן די אלע די קברים און ווי מען קען יא גיין. און מה דאך דא אז ר' שמעון האט דאס געקענט טון דעמאלטס, איז זיכער די אייבערשטער גייט עס טון פאר די גאנצע לאנד, ער וועט אויסרייניגען דאס לאנד. תנא, האט מען געלערנט כתיב וואס שטייט ותבואי ותטמאי את ארצי, ירמי' הנביא וויינט דארטן און זאגט, עס איז געקומען און זיי האבן מטמא געווען מיין לאנד, אמר רבי יהודה, זכאה חולקיה מאן דזכה בחיי למישרי מדורא בארעא קדישא, וואויל און ווי lucky איז איינער וואס האט זוכה געווען אין זיין לעבן צו קענען מאכן זיין דירה, ער זאל וואוינען אין אונזער הייליג לאנד, ער זאל זיין דארטן, זאל זיין זיין וואוינונג, און ער וואוינען בקדושה דארטן, דכל מאן דזכה לה, ווייל ווער ס'איז זוכה דארטן, זכה לאנגדא מטלא דשמיא דלעילא דנחת על ארעא, ער האט זוכה, ער באקומט אז די טל זאל קומען מטל השמים, ארויף פון הימל אראפ, וואס איז שמים ווערט אנגערופן תפארת, לארץ וואס ווערט אנגערופן מלכות, ער קען ברענגען אלע השפעות פון תפארת צו מלכות. וכל מאן דזכה לאתקשרא בחיוהי בהאי ארעא קדישא, ווער ס'איז זוכה צו מקשר זיין אין זיין לעבנס טעג אין דעם הייליג לאנד, זכה לאתקשרא לבתר בארעא קדישא עילאה, וועט ער אויך זוכה זיין לעתיד לבוא, און אחר זיין פטירתו, נאך זיין פטירה צו זיין connected אין די הייליג לאנד, ווייל וואס איז דא אויף די וועלט דא, איז דא אויף יענע וועלט אויך דארטן, אזוי ווי דא איז דא א ארץ הקודש, איז דא אויבן אויף יענע וועלט ארץ הקודש, so איינער וואס האט געמאכט זיין וואוינונג אויף די וועלט זאל ער קענען וואוינען אין ארץ ישראל, וועט ער זוכה זיין אויך אז לאחר פטירתו וועט ער אויך זוכה זיין צו זיין connected צו די זאך וואס הייסט ארץ ישראל. וכל מאן דלא זכה בחיוהי, ווער ס'האט נישט זוכה געווען אין זיין לעבן, ומייתין ליה לאסגי ברתמין, ער וויל נאר איין זאך, bring the body over, איך וויל נאר שיקן מיט א cargo plane אז אהין דארטן, די plane, די כהנים טאר נישט גיין אויף די plane יעצט, so, ס'איז דא, איך זאג נישט, איך וויל נישט אוועק מאכן ווייל ס'איז דא ס'האט ענינים מיט דעם, אבער ס'איז נישט אזא גרויסע מעלה לויט די זוהר הקדוש דא. עלי כתיב ונחלתי שמתם לתועבה? seriously? מיין הייליגע ארבטייל ווילסטו מאכן יעצט דיין דיין בית הקברות? רוחיה נפק ברשותא נוכראה אחרא. די רוח, די הייליגע רוח, האסטו געלאזט ארויס גיין, איז דו געמוזט דורך גיין דורך א רשיה אחרא, דורך גיין די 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 וויאזוי הייסט עס נאר? די שר פון די פון די אומות, ער מוז דורך גיין די די, כ'האב נישט די ריכטיגע ווארט פאר דעם. וויאזוי? ניין, איך האב געזוכט עפעס א ווארט אזוי ווי, ער דארף דורך גיין די די סיסטעם, דארף גיין דורך די סיסטעם, די יא, די די סיסטעם basically. די אמעריקאנער סיסטעם מוז דורכגיין דורך American government, מוז דורכגיין די papers, מוז דורכגיין דארט אנצוקומען צום עולם הבא. אבער וגופיה איז זיין גוף, אסור תחוז רשות דארעא קדישא, האסט אריינגעברענגט דא אין הייליגן לאנד, כביכול עובד קודש חול, ער האט גענומען זיין קודש וואס איז זיין רוח, וואס איז הייליג, וואס איז רוח דנשמתא האט ער געמאכט חול, אריינגעברענגט אין א טמא'נע לאנד, וחול אין זיין זיין גוף וואס איז טמא יעצט, קודש אין דעם הייליגן לאנד. וכל מאן דזכה למיפק נשמתא בארעא קדישא. ווער ס'איז זוכה אז זיין נשמה זאל יא ארויסגיין אין הייליג לאנד, ער וואוינט דא, און ער איז ארויסגעגאנגען פון הייליגן לאנד, והוא זכה להתקשר תכוח גדפו דשכינתא, און ער איז זוכה געווען אז זיין נשמה זאל ארויסגיין דא אין הייליג לאנד, איז ער זוכה אז ער איז זיין ריין, איז כפרי חובו, זיינע חטאים זענען ריין געווארן, און וזכה להתקשר תכוח כפו דשכינתא, און ער איז זוכה געווען צו פארבינדן ווערן און connected ווערן אונטער די כנפי השכינה. די כתיב שטייט וכיפר אדמתו עמו, אפילו ער האט חס ושלום יא געהאט עפעס any זינד, האט אים די לאנד ווי ער איז באגראבן געווארן יעצט וויבאלד ער געוואוינט דא, האט אים מכפר געוועזן און האט אים אויסגערייניגט, ולא עוד נישט נאר דאס, אלא אי זכה בחיי, אויב האט ער זוכה געווען אין זיין לעבן צו וואוינען און מיט א הייליגקייט אין ארץ הקדושה, וואס ער האט געוואוינט אין הייליג לאנד מיט א קדושה, זכה לאתמשכא עליה רוחא קדישא תדיר, האט ער זוכה געווען צו ממש צו ארויפשלעפן אויף זיך א הייליגע רוח פאר אייביג. וכל מאן דיתיב ברשיעא אחרא, און ווער ס'וואוינט און זיצט אין א אנדערע רשות אין חוץ לארץ, איז משליך א רוח אחרא נוכראה, איז זיין spirituality אפילו, ס'איז א גוי'אישע spirituality, ס'איז נישט connected צו די עכטע הייליגקייט. ברידער ברוך הוא. און ברידער ברוך הוא האט זוכה געווען צו וואוינען דארטן, און צו ליגן דארטן, און צו לעבן בקדושה וטהרה דארטן, און איז אוועק בקדושה וטהרה. אבער אינטערעסאנטע זאך דאס, איך געדענק ווען איך בין געווען אין ישראל אמאל, האב איך, איך בין צוריק געקומען, איך בין געווען עפעס אזוי, האב איך געזאגט פאר איינעם אז א פשוט'ע taxi driver נעבעך האט מער, לעבט מער אין א spiritual level ווי א שיפע טאש דא. זאגט ער מיך אזוי? און פונקט דעמאלטס בין איך אריינגעגאנגען מעסטן די moldings דעמאלטס, און דער זאגט מיר, דא וויל איך האבן mahogany, דא וויל איך לייגן, זיי לייגן mahogany, דו ווייסט mahogany זאגט ער, מען לייגט mahogany, און איך גיי, ווען איך בין ארויסגעפארן פון דארטן, האט מיין taxi driver געזאגט, אלוקים קאפו ב, ער גלייבט פאר אנדערע מין געטליכקייט, דאס טייטש דער לאנד push ט ארויף, פארשטייט זיך חס ושלום ווען איינער טוט דארטן טומאה גייט עס ישראל כשיורדים גייט עס עד למטה, אבער ווען איינער וויל וויל לעבן א קדושה'דיגע לעבן אין ארץ ישראל קען ער ארויף אנקומען צו די העכסטע מדריגות, און דא איז זייער גרינג אז דו ווילסט אפילו די אפילו די הייליגע זאכן officially איז אזוי נאנט דא צו א צו א טומאה אז אז ס'האט נישט דעם מין spirituality און רוח, וועגן דעם איז טאקע זייער זייער א א זאך וואס מ'דארף watch ן, אז מ'וואוינט אין ארץ ישראל דארף מען טון אלעס אין א העכערע ניווא, ס'איז מ'לעבט א אנדערע לעבן, מ'דארף קענען לעבן א spiritual לעבן און נישט לעבן אין ארץ ישראל אין אמעריקע. ס'טייטש, ס'דא מענטשן וואס זיי זענען, וואס זיי לעבן אין אמעריקע אבער זיי לעבן אזוי אין ארץ ישראל, ס'דא מענטשן וואס לעבן נעבעך אין ארץ ישראל און all they want איז נאר אין אמעריקע, זיי זיי they're missing out, זיי ווייסן נישט ווי זיי וואוינען. תנא, אונז האבן געלערנט, כי סליק רב המנונא סבא להתם, ווען רב המנונא איז געווען אלט שוין, איז ארויפגעגאנגען דער רבי איז געווען אלט, איז ארויפגעגאנגען דארטן, הוה עמיה תריסר בני מתיבתא דיליה, 12 פון זיינע תלמידים זענען מיטגעגאנגען מיט אים ארויפגעפארן אויפן לאנד, אמר לון, אי אנא אייזל לאורחא דא, אויב אויב איך בין געגאנגען דעם וועג, דעם שווערן וועג, לא על דידי קא עבידנא, איך בין שוין א אלטער מענטש, איך האב עס נישט געטון פאר מיך, איך האב עס נישט געטון פאר מיך, פאר מיין פאר מיין גוף, נאר וואס דען, אלא לאתבא פקדונא למאריה, איך האב דאך א פקדון מיין נשמה פארן הייליגן באשעפער און איך וויל עס צוריק ברענגען דא, עס זאל צוריק גיין דא אין ארץ ישראל. תנינא, אונז האבן געלערנט, כל אינון דלא זכו להאי בחייהו, ווער עס האט נישט זוכה געווען צו דעם אין זייער לעבן, אותיבן פקדונא דמאריהון לאחרא, דארף, גייט מען איבער פאר די שרי אומות וואס געוועלטיגן דארטן, און דורך דעם, דורך זיי, זיי ברענגען עס אריין, זיי process ן די נשמה, און זיי ברענגען עס נאכדעם אריין, די נשמה צום, צום, צום קעניג, צום הייליגן, צום האר פון די וועלט. אמר רבי יצחק, האט רבי יצחק געזאגט אזוי, בגיני כך דעריבער, כל מאן דעבר מאינון זינען בישין, אוי רשיעותא אחרא בארעא, ארעא אסתאבת. ווער ס'גייט אינעם הייליגן לאנד, און ער טוט דארטן שלעכטע זאכן, ברענגט ער אריין די כח הטומאה דארטן, און ער מאכט אז ארעא, די ערד, די הייליגע ערד, אסתאבת, ווערט חלילה וחס טמא. וויי להאי גבר, וויי לנפשיה, אוי דהא ארעא קדישא לא מקבלא ליה לבתר, אוי ווי די הייליג לאנד איז מען שוין נישט מקבל אפילו נאך זיין פטירה, אפילו מען באגראבט אים דארטן, נאר ס'ברעכט אים אויס, און די הייליגע לאנד וואס טייטש די ארץ הקודש וואס ווערט אנגערופן שכינה, איז נישט מקבל זיין נשמה אויך נישט. דו קומסט מיר אין מיין הייליג לאנד אין היכל המלך, און דא מאכסטו trouble, רחמנא ליצלן, ליידער, ס'ברעכט אים ארויס פון דארטן, עלי כתיב אויף אים שטייט, יתמי, יתמי, חטאים מן הארץ, יתמי, ס'ענדיגט זיך די חטאים מן הארץ, בעולם הזה ובעולם הבא, ורשעים עוד אינם בתחיית המתים אפילו נישט, כדין דעמאלטס, זאגט דער ברכי נפשי, מיין נפש דאנקט דעם אייבערשטער איז השם הללוקה, אז מיין נפש דאנקט דעם אייבערשטן, ווייל מען דארף קענען זיין ארץ ישראל בקדושה וטהרה. so עס איז געווען אזא זאך אזוי אז מען קען מאכן פון א מענטשן וואס זענען דארטן, וואס אפילו זענען באגראבן געווארן דארטן, ס'האט נישט די קדושת ארץ ישראל. אין די זעלבע צייט אזוי ווי מען האט געזאגט פריער וועגן די אפטער רב, ער קען זיין אין מעזשיבוזש, מעדזשיבוזש, אין אוקראינא, און אים ארויפברענגען אין ארץ ישראל, אזוי ווי דו האסט פארציילט וועגן די בעל שם הקדוש אין צפת. כ'האב קיינמאל נישט געהערט פון דעם by the way, אויב איינער פון ענק האט אמאל געהערט פון דעם, ברענגטס אריין די מוסדות דא, ווייל מ'קען גיין מאכן trips שבועות אין צפת, העלא? מיין איך געווען א וויזשניצער. א וויזשניצער? וועלכע? אה, כ'מאך א joke. ניין, אבער איך מיין צו זאגן אז מענטשן וואס פארן קיין מעזשביזש צום הייליגן בעל שם טוב, שטעל דיך פאר מ'קען פארן קיין צפת, כ'האב אמאל געטראפן איינער פון די ניינאכטס האט מיר געזאגט. אז זיי ווילן ארויפברענגען ר' נחמן צו צו ארץ ישראל. זאג איך אים דאס עס נישט מיט דעם עס נישט קענען דאס ווייל דער עולם וויל פארן אויף אומאן. זאגט ער יא, נישט קיין סתירה, ער גייט מאכן אין ארץ ישראל איז דא א גרויסע שטח אין די גליל אדער אין ערגעץ אין יענע געגנט, און דארטן וועט ער בויען א גרויסע שטאט וואס הייסט אומאן, און מ'וועט ארויפברענגען דארטן דעם רב, מ'וועט מאכן א גרויסן ציון דארטן, און אידן וועלן וואוינען דארט, מאכן א ישיבה דארטן, און פארוואס נישט, זאגט ער, ווייניג צדיקים האט מען ארויפגעברענגט אויף ארץ ישראל, מ'וועט אים ארויפברענגען אויף ארץ ישראל, און מ'וועט מאכן אומאן, און יעדער איינער וויל גיין אויף אומאן ראש השנה, וועט ער גיין אויף אומאן אין ארץ ישראל אין ראש השנה, ער וועט נאך אלץ זיין אין אומאן, קום צו מיר אויף אומאן, אומאן, ווער זאגט אומאן דארף זיין אין אוקריינע, אומאן קען זיין דא אויך. מ'וועט נישט דארפן דורכגיין דורך די ארץ העמים דורך וויאזוי הייסט עס דארטן. מען ווארט דארטן פאר 100 שעה אנצוקומען ארויס און יעדעס יאר די נייע אנטיסעמיטישע זאכן ווי מאלדאווע. מען וועט דארפן דא, מען וועט קענען זיין, און איך האב עס געהערט זאג איך נו, okay איך ווייס נישט, וואס זאגט עטס, זאגטס מיר אין די comments וואס עטס האלטס, אבער ס'זאל זיין פלאץ, און אלע געלטער די מיליאנען וואס גייען אריין אין אוקריינע זאל אריינגיין אין ארץ ישראל, זאלן אידן דארטן מאכן פרנסה, אידישע drivers זאלן ברענגען און ארומטראגן די אידן אין לאנד, וואס? חולים מיט מיט געהעריג איין לוני איין לוני. יא, אפשר יעצט קען מען עס מאכן אין גאזא, וועט עס זיין אויסגעהאלטן לויט סאטמאר אויך, ווייל טראמפ גייט עס own ען. ס'וועט זיין א. שוין. okay. וואס? okay, היי אייר איז א וויכטיגער היינט א שיעור, איך האף די עולם וועט נישט ווערן triggered לזה לזה. איך האב געזען אין סאטמאר אפילו איז אויסגעקומען די תהלים זאל אנקומען צו הלל. לויט די סדרי התהלים זאל אנקומען היינט צו הלל. אבער דער רבי האט געהייסן מ'זאל עס מ'זאל פארמישן די יוצרות, פארמישן די שטן. וואס גייט פאר? און איינער געזאגט אז דער עסט ג' אייר גענוג ווערט עס גערעכנט אזוי ווי ער האט געפאסט היי אייר שוין. אזוי? מ'זאגט מ'ליינט בחל? בקיצור, ס'האט ער האט אויך, יעדער האט עפעס א ענין. שוין זאל די אייבערשטער אונז שוין העלפן טאקע אז דאס אלעס זאל שוין זיין plain jokes, ווייל אונז ווארט מיר עכט אויף די ריכטיגע טאג, דעם טאג וואס וועט זיין טאקע אז ס'וועט זיין וראו כל עמי הארץ, די גאנצע וועלט זאל שוין זען דארט און שם השם אלוקים, יעדער איינער זאל זען דאס, ווייל בעצם אלע ווארט מען אויף דעם מינוט, יעדער ווארט ס'זאל זיין די יום העצמאות, עצמאות אבער ס'זאל זיין פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער זאל אונז זאגן, דו ביסט דער עם ישראל, דו ביסט די די עם ישראל וואס איז, כ'האב שוין אזוי לאנג געווארט עטס זאלט ארויפקומען דא, פאר 2000 יאר ווארט מען שוין וקבצנו יחד מארבע כנפות כל הארץ, אויף דעם, דעמאלטס וועט יעדער agree ען מיט דעם, קיינער וועט נישט האבן קיין קעגנערשאפט קעגן יענע, קעגן יענע טאג וואס וועט זיין, פארקערט יענע טאג וועט זיין א גרויסן יום טוב, זאל עס זיין שנעל, ווי שנעלער, און וואס געשענט טאמער עס געשענט ממש היינט? וואס וועט מען טון? מען מעג זאגן הלל דעמאלטס? צו מען וועט זאגן אז די כיוון ס'איז שוין געווען. וועט מען פרעגן דעמאלטס, זייער גוט. בקיצור, שוין, איך האב נישט געוואלט אנרירן ממש די אלע זאכן, but דער וואס פארשטייט האט פארשטאנען פונקטליך צווישן די שורות. okay. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות איסורי ביאה, פרק כ ב, מי שאין לו אשה לא ילמד תינוקות. מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם אויכעט? ממש די detail? נישט דאס, מ'האט גערעדט וועגן די הלכות. ארום און ארום, ארום און ארום. דא רעדט מען איינער וואס האט נישט קיין ווייב זאל נישט זאל נישט לערנען קיין קינדער, מפני שאמהות הבנים באות לבית הספר, די מאמעס גייען אפנעמען די קינדער, לבניהם זאלן קומען ברענגען די קינדער צום אין חדר אריין, ונמצא מתגרה בנשים, ס'וועט אויסקומען אז די יצר הרע מישט זיך אריין אלעמאל, ער קען זיין א רבי אין חדר, די רבי, די יצר הרע קען זיך אריינמישן דארט נאך. וכן, די זעלבע זאך איז אשה לא תלמד קטנים מפני אבותיהן שהם באים בגלל בניהם. קודם דא זעהן מיר אונז אז וואס? אז סיי מאמעס מעגן ברענגען די קינדער אין חדר און סיי טאטעס מעגן ברענגען צו חדר. די מלמד זאל נאר watch ן. אז די מאן, די מלמד זאל זיין חתונה געהאט, און נישט א פרוי זאל, פארוואס זאגט מען נישט אז אויב א פרוי האט חתונה געהאט, אה ווייל דעמאלטס קען עס מאכן א פראבלעם, די טאטעס וואס קומען אהין זאלן האבן זייער יצר הרע אויף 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 עפענען זייער מח. בא מגלל ביניים, ונמצא מסיח דמים, עס וועט אויסקומען אז עס קען נאך אויסקומען צו איסור יחוד. ואינו מלמד צריך שתהיה אשתו שרויה עמו בבית הספר. דאס וואס איך זאג אז די מאן מעג זיך חתונה מיט זיין חתונה געהאט, מוז נישט זיין זיי קומען מיט די ווייב צום צום שול אין חדר אריין. אלא היא בביתו, זי איז אין הויז, והוא מלמד בה במקומו, און ער קען אויסלערנען דארט אין זיין פלאץ. סעיף ב', תקנו חכמים, איך האב נישט גע'חלומ'ט דאס איז א הלכה, איך האב מיך אייביג געוואונדערט פארוואס די פרויען האבן נישט קיין שום פראבלעם אריינצוגיין אין דאס און רעדן און שמועסן און ניין, מענער גייען אריין אין toilet זענען שטיל, פרויען שמועסן, ס'טוט זיך א געהעריגע ס'איז א social club, דא זעט מען ס'איז א הלכה. תקנו חכמים נכונים מתקן שתהיינה הנשים מספרות זו עם זו. אז פרויען זאלן שמועסן איינער מיט צווייטן בבית הכסא, וועגן security, כדי שלא יכנס שם איש משום יחוד. היינטיגע צייטן איז שוין דא א sign, דאס איז פרויען entrance, אמאליגע צייטן האט מען געזאגט ער זאל שמועסן הויך אז א מאן זאל קומען הער, זאל ער נישט אריינגיין, הערן פרויען שמועסן דארף ער נישט אריינגיין דארטן. ס'איז זייער אינטערעסאנט דאס. אבער וואס טוט מען טאמער איינער וואס איז א קל שבקלים, פארקערט וועט הערן, זעט אויס די חכמים האבן נישט גע'חלומ'ט אז חושד געווען אויף איינעם, אזוי ווי איך געדענק ס'איז געווען א מעשה אין קרית יואל ישיבה, אז א בחור האט נישט געהאלטן אויפוועקן, סאו די וועקער האט געזאגט, וועק דיך אויף, וועק דיך אויף, זאגט ער, הער מיך אויף צו וועקן, איך גיי גיין צו איך גיי, זאגט ער, מען דארף גיין דאווענען, מען דארף גיין, איך גיי דאווענען נישט, איך גיי מיך שמד'ן, האט יענער געשריגן פון גרויס כעס, ער איז געגאנגען שלאפן זעקסע צופרי, און דא איז זעקס דרייסיג און מען וועקט אים אויף, איך גיי מיך שמד'ן. האט ער געזאגט, איך נעם אוועק די נעגל וואסער, דו וועסט נישט גיין ערגעץ נישט, דו גייסט זיך נישט שמד'ן, איך גיי אוועק די נעגל וואסער, און יענער געטראכט מיט א תמימות, איך נעם אוועק די נעגל וואסער, ווי גייסטו גיין יעצט, ווי גייסטו יעצט, יא? אזוי ווי געזאגט, הערן, שוין. זאגט דער מוסר שער התשובה רבינו יונה, שער א', למד א', התאווה הנתונה בלב האדם שורש כל הפעולות, איז די foundation פון אלע מענטש וואס ער פירט זיך, ווייל די תאווה האט א כח אים צו קענען קענען basically קאנטראלן וואס גייסטו טון די נעקסטע שעה, איז א תאווה האט א גרויסע part אין דעם וואס ער גייט זאגן, ווי דער מענטש וועט גיין, כאטשיג זיין שכל וואלט עכט געזאגט, אה, איך וויל יעצט גיין מאכן פרנסה, אדער איך וויל יעצט לערנען, איך וויל יעצט גיין דאווענען, איך וויל יעצט העלפן מיין ווייב, איך וויל יעצט העלפן מיינע עלטערן, איך וויל יעצט העלפן מיינע קינדער, ס'איז דא גענוג סוג זאכן, אבער די תאווה גייט און פארבלענדעט אלע זאכן, און ער איז די שורש, אדער אין ענגליש הייסט עס די source, פון כל הפעולות. לכן, אם יתקן התאוות, אויב דו קענסט fix ן אז די תאוות זאלן דיך נישט קאנטראלן, דו זאלסט זיין אין קאנטראל, און עס נישט נעמען אלע תאוות, check, because א תאווה, okay, check, מ'רעדט פון מותר'דיגע תאוות, אפילו פון מותר'דיגע תאוות, just די fact אז דו allow סט אז די תאוות זאלן דיך קענען האבן א ווארט ביי דיך, זאל קענען האבן א האנט, ער זאל קענען זיין אין קאנטראל, דאס איז שוין א פראבלעם. תחת אשר כל האיברים ישרתום. דעמאלטס אנשטאט דעם וואס אלע גלידער זאלן באדינען זיינע תאוות, וואס איז זיין הארץ, ימשכם אחר השכל, זאל ער זיי צוציען צום שכל, און ער זאל לאזן logic געוועלטיגן אויף אים. וילוו עליו וישרתוהו, און זיי וועלן ווערן באהאפטן צום שכל און אים באדינען. יכשרו כל הפעלים, דעמאלטס ווען אלעס וואס ער טוט, אלע זיינע actions, וועלן טון ווערן געטון דורך זיין logic, יעצט דארפסטו טון דאס, check, to do list, און follow ען זיין to do list וואס ער דארף צו טון אויפצוטון, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וזך ישר פעלו, א מענטש וואס איז קלאר און איז ריין, זענען זיינע מעשים גוט און ריכטיג. ונאמר, נאכדעם שטייט אין פסוק תאווה נהיה ניעו תערב לנפש, און אויב די תאווה ווערט צעבראכן, וואס מיינט ניעו? זאגט ער ניעו כמו נשברת, די לשון פון צעבראכן ווערן בלשון נהייתי ונחליתי, דניאל זאגט דארטן, איך בין צעבראכן און איך בין קראנק געווארן, נהייתי, איך בין צעבראכן געווארן, זאגט ניעו תערב לנפש, אמר, זאגט דער פשוט'ער פשט אזוי, כי כאשר ישבר אדם תאוותו גם בדברים המותרים, ווען א מענטש וועט צעברעכן זיין תאווה אפילו אויף זאכן וואס מען מעג, נאר ער גייט זיין אין קאנטראל, he is controlling זיין, ער איז אין קאנטראל דא, ער איז דער leader דא, ער איז דער manager, ער איז דער קעפטן, ער הייסט וואס צו זיין, בזה תצליח הנפש, וועט זיין נשמה אויך מצליח זיין, והמידה הזאת תערב לה, די מידה וועט זיין זיס פאר זיין נשמה, די מאמענט ער איז אין קאנטראל, דעמאלטס איז unbelievable, ער קען avoid ן אזויפיל trouble, ער קען avoid ן אזויפיל waste of time, כי ירים השכל ידו וגבר, דער שכל וועט דערהויבן זיין כח, און ער וועט זיך שטארקן אויף דעם גוף. ס'טייטש אז ער קען צוברעכן זיין תאווה, דאס איז זיס פאר זיין נשמה, די נשמה וועט זיין אזוי excited, און זיין happy, wow דו נעמסט זיך אן פאר מיך, דו ארבעסט פאר מיך דא, ותאוות כסילים סור מרע. ביי די נארן איז אן אומווערדיגע זאך מען זאל אוועקגיין פון שלעכטס, הכסילים אשר אינם שוברים תאוותם, ווייל די נארן וואס צוברעכן נישט זייערע תאוות, ורודפין תמיד תענוגות בני אדם, זענען busy א גאנצן טאג, זיי waste ן די time פון צופרי ביז ביינאכט, די קענסט check ן ביינאכט, נו, וויאזוי געווען דיין טאג? אה, don't ask. I wasted such a, it is פאר, seriously, פאר, און ער האט זיך שעמען אפילו צו זאגן וואס איז געווען. כי ספגה תאוותם בדרך חטא וכל דבר רע. און ווען זיי טרעפן א תאווה דורך א עבירה און דורך יעדע שלעכטע זאך לא יסורו ממנו, טוען זיי זיך נישט אפשיידן פון דער תאווה, ונקראו כסילים, זיי ווערן אנגערופן נאראנים, על רדיפת התענוגים, ווייל זיי לויפן נאך, זיי לויפן נאך, זיי זענען קנעכט צו די תענוגים, כמו שנאמר, וכסיל אדם יבלענו, די נארישקייט פון דעם מענטש זעט אים פארדארבט זיין, די תאוות פון דעם מענטש פארדארבט דעם מענטש, ונאמר, הוי משכימי בבוקר שכר ירדופו, וויי איז און שרעקליך איז דער מענטש, ער וועקט זיך אויף און דארף גלייך זיין היט, דארף גלייך זיין, זיין, imagine ער שטייט אויף גלייך צופרי, ער מוז זיך שטעלן גלייך זיין ביר, whatever זיין תאווה איז. ונאמר, די פסוק זאגט והיו כינור ונבל, זיי פארברענגען זייער צייט נאר מיט זיך ארומשפילן, צו זאל זיין music און א harp, וואס און דאס וואס דער אייבערשטער האט געטון אין דער וועלט מיט זיינע וואונדער, דאס ווילן זיי נישט זען. ס'טייטש, ער וויל נאר זען. וואס איז געשמאק פאר אים, אבער וואס איז נישט געשמאק פאר זיין נשמה ווייסט ער נישט. ונאמר בטן רשעים תחסר, די בויך פון די רשעים טוט שטענדיג פעלן. פונקט פארקערט ווי צדיקים וואס עסן נאר צום זאט, גליסטן רשעים אייביג צו נאך מער pleasures, און ס'זעט אויס ווי ס'פעלט זיי אייביג. ונאמר וזרעתי פרש על פניכם פרש חגיכם, ווי מלאכי שטייט דארט און פארשפרייטן די פרש מיינט די מיסט פון ענקער עסן אויף ענקער פנים, די מיסט פון ענקער ימים טובים, ואמרו רבותינו ז"ל, אלו בני אדם שכל ימיהם כחגם, זייער גאנצן טאג, זייער גאנצע לעבן איז א פעסטיוואל. ונאמר, לתאווה יבקש נפרד, בכל תושי' יתגלה, פירוש איז מסביר אזוי, מי שמבקש ללכת אחר תאוותו ורצונו, א מענטש וואס וויל נאר נאכגיין זיינע גליסטונגען, דאס איז זיין גאנצן טאג, נפרד מכל חבר ועמית, ווערט ער אפגעשיידט פון אלע זיינע חברים, פון אלע זיינע גוטע פריינד, וואס ער איז busy נאר מיט איין זאך, כי ירחקו ממנו אוהב ורע, ווייל די גוטע פריינד, זיינע ליבהאבער וועלן זיך דערווייטערן פון אים, כי תאוות בני אדם ומדותם חלוקות, ווייל די תאוות פון זיינע, פון פון מענטשן און זייערע natures זענען פארשידן און אפגעטיילט, אין רצונו של זה כרצונו של זה, נישט יעדער איינער האלט האט די זעלבע desires, וכן אם ילך בדרך השכל, אבער א מענטש וואס גייט מיט logic, און וואס ער לאזט די תורה אים לערנען, און ער לאזט די logic אים לערנען, לאזט די שכל אים קאנטראלן, אז יתחברו לו חברים ויהיו אוהביו רבים, דעמאלטס וועט מען באמערקן פלוצלינג ער האט אסאך גוטע פריינד, ער האט ליבהאבערס, מענטשן וואס ווילן אויך מיטגיין מיט דעם שכל'דיגע וועג. ואמרו במוסר, די בעל מוסר האבן געזאגט מי שרוצה את מידותיו, א מענטש וואס זוכט צו פאררעכטן זיינע מידות, רבי, אז זיי זאלן זיין גוט, רבי הקופצים עליו, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס ווילן זיך באהעפטן מיט אים, זיי ווילן זיין מיט אים, מיר זעען צדיקים אייביג לויפן נאך מענטשן, זיי ווילן זיין מיט אים, זיי ווילן זיך אויסלערנען, זיי ווילן זיין, ויש לפרש לענין זה בעצמו, לתאווה יבקש נפרד, א מענטש וואס זוכט תאוות איז ער אפגעשיידט, ער איז א loner, איש נפרד מכל אח וחבר, ער איז אפגעשיידט פון אלע ברודערס און חברים, לתאווה מבקש נעבעך, ווייל ער איז stuck און ער זוכט, ער איז בליבן, ער בלייבט אין די whirlpool פון תאוות, ובעבור שמבקש ללכת אחר רצונו, און ווייל ער וויל שטענדיג נאכגיין נאך זיין ווילן, למען זאת, מרעי' רחקי ממני, זיינע גוטע פריינד דערווייטערן זיך פון אים, כי ענין ודל מרעי' יפרד, אזוי ווי א ארעמאן איז אפגעשיידט פון זיינע פריינד, מכל תושיה יתגלה, אין די גאנצע תורה וועט ער זיך פארשפרייטן, ההולך אחר תאוותו, דער וואס גייט נאך זיינע גליסטונגען לא בדבר אחד יחטא בלבד, איז נישט נאר טאמער איינער זאגט ניין איך האב נאר איין זאך דאס איז איך בין משוגע פאר דעם, דאס איז מיין זאך, ער זאגט עס בלייבט נישט אזוי, אך בכל זאת ס'וועט נישט בלייבן דארט, מען וועט אנקומען צו ערגערע addictions, אך בכל זאת שבתורה יתגלה, נאר אין אלע מצוות פון די תורה וועט ער זיך פארשפרייטן און וועט ווערן אויפגעדעקט זיין שאנדע כי יעבור על כולנה, ווייל צום סוף וועט ער עובר זיין אויף אלע מצוות פון די תורה, מלשון וואס שטייט אין פסוק וכל אויל יתגלה, אלעס וועט דער נאר אויפדעקן מיט זיין שאנדע ועוד תמצא לו תועלת, און נאך א הילף וועט מען געפינען אויב וועט בשברי התאווה הגשמית, אויב וועט צוברעכן די גשמיות'דיגע תאוות, אפילו א זאך וואס מען מעג טון, קומט עס שלעני תאוותו, ווייל אויב זיין תאווה וועט פארלאנגען פון אים דבר דבר בליעל ועבירה, ער זאל וועלן טון א פארדארבענע זאך אן עבירה ידבר אל לבו, וועט ער זאגן פאר זיין הארץ, הן בהיתר לא אמלא תאוותי, מה דאך, זאכן וואס איך מעג טון, וואס איז נישט קיין שום wrong זאך צו טון דען האב איך האב איך מיך געשטארקט, ואיך אשלח ידי באיסור, דו seriously ברענגסט מיך אזעלכע איסור'דיגע זאכן? אפילו זאכן וואס איז מותר האב איך נישט באגעבן קיין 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 permission, איך האב נישט אפילו איך האב נישט געגעבן קיין permit אפילו וואס איז וואוילע זאכן, און דו קומסט דא, אנטשולדיגסט מיר, גיי אין די back. ועוד תמצא בשבירת התאווה תועלת רבה עצומה, און נאך און נאך וועט מען געפינען א גרויסע און א שטארקע געוואלדיגע הילף אויב מען צוברעכט תאוות כי יגלה בצדק ליבו, און וועט אנטדעקט ווערן די ריינע ווילן, וואס ווילסטו עכט, וטוב חפצו, און זיין באגערונג לתשובה, ער זאל נאר זיין א מענטש וואס וועט לעבן מיט תשובה, כי הוא מואס הטבע אשר גרם לו חטא, ווייל דורכן צוברעכן זיין תאווה באווייזט ער אז ער פארמיסט די נאטור וואס האט אים צוגעברענגט צום זינדיגן, ובזה, און דורך דעם אליינס, יתרצה להשם יתברך, וועט ער פארוויליגט ווערן פארן אייבערשטן, דער אייבערשטער וועט זאגן, wow, איך זע וואס דיין desires זענען, וואס איז דיין רצון, עכט דיין רצון, און איך ווייס יעצט אז די אלעס וואס דו האסט יא געזינדיגט איז געווען נאר ווייל נכנסה בו רוח שטות, האסט allowed יענץ אנצוקומען צו דארטן, ביי די מאמענט איך זעה אז דו ווילסט נישט קיין אפילו מותר'דיגע תאוות, איז כל שכן כל שכן אוודאי נישט אסור'דיגע תאוות, העט דער אייבערשטער זיך מתרצה זיין און דיך באוויליגן, און נישט נאר דאס, נאר וימצא חן בעיניו, ער האט געפונען חן אין זיינע אויגן און טון וואס ער דארף, אלע ישועות און אלעס וואס ער דארף אין זיינע באגערן וועט ער באקומען. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן. שכוח.